Manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le puga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Lisoti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le taeao le talalelei, ioe, le taeao nei mataniu feagai ma le taliga o le pese. E ou te faatalofa atu ai ia te oe i aso taitasi, i aso lona lua lenei o lau tautua mo oe, Samoa, ia talu ona amatalia foi galuega faagasolo ia ma galuega masani o lenei tausaga. Ua mavae atu le aso ananafi, le aso Gafua, le aso lua lenei o le aso 11 o le uluai masina o le tausaga, ia o lea foi ua faagasolo a tatou polokalame ia e pei ona masani ai. Mea vave ia le taimi, 11, 12, 13, 14, 15 afa le masina. Ioe, o foliga vaaia ia o le soifuaga ia ma le ola lea o lo o e soifua ma ou ola ai. Ae le mafai lava ona aveesea ai le agaga faafetai i le Atua, ioe, ona o avanoa ua aumai tatou te olaina ai le olaga pei ona alofa ma fai meaalofa mai ai le Atua ia tatou i lana meaalofa sili. O le a le meaalofa sili? Soifua i ina ma le ola ia i matou. Matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, ia ona o lona agalelei faasoa e le o mafai ona mapu. Ioe, e ui lava ina faapea ua i ai le taimi e oo mai ai taimi faanoanoa ma le malaga a le maliu ma le oti, ae pei lava ona talai soo atu e le tatou polokalame, faafetai i le Atua, tele atu taimi fiafia o le tagata nai lo taimi faanoanoa. O le mea lea e faapea lava taimi tatou te amata ai, tatou te amata lava i uiga o le olaga ia ma le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai. Ioe, tatou vivii i le Atua, ia ona o lana meaalofa ia te i tatou uma lava. O le mea lea, ia, aso lona lua o lau polokalame mo oe Samoa, e uma lava lenei vaiaso o ou faapea atu, manuia le tausaga fou. Ia, tatou agai i le masani, tatou uo ia te ia, tatou afe i lo tatou Matai, i lo tatou Atua, ioe, se i auina mai ia Lona Agaga Paia, ioe, o lo tatou fesoasoani sili, ia e faapea ai ona tatou galulue i lenei aso ma le mautinoa o lo o i ai le tagata e fesoasoani ia i tatou, fesoasoani i lau tautala atu, ioe, fesoasoani i lau faafofoga mai. Ioe, o le uiga lena o le agaga fesoasoani o le Atua po o lona perisona lona lua, ioe, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga, perisona lona tolu. O le taimi ua tatou i le taimi o le agaga, so o se mea tatou te o i ai, e leoleo le agaga ia i tatou. Ia faapena foi la i le amataina o le tatou polokalame i lenei itula afiafi, tatou afe ia te ia i se pese, ia ona o tatou, ioe, o Iesu o le ala, o Iesu o le faitotoa, ioe, o Iesu o le upu moni, o Iesu o le malamalama. E manao foi la Iesu ia fai tatou ma malamalama, o outou, o au ma matou ma outou, o ma le malamalama. Pese tatou te amata ai, ia ma tapena atu ai se tatou tatalo, ioe, i lenei vaega o le afiafi. O oe o le malamalama lo matou Atua. E te manao ia malamalama ai o matou tagata. Faafetai i le alofa agalelei, faafetai alofa, faafetai pule, le Atua lo matou Tama. Tatalo e auina mai lou Agaga Paia e tautoaluaina se tautua a faia i lenei aso. Faia lau afio ma malamalama i o matou ala, o le sulu i o matou vae, o le malamalama i o matou ala. Mafuta maia lou Agaga Paia, tautoalua la matou faalogo, a la matou tautala. Iu atu viiga uma ia te oe, a ia aua i o matou tagata. Faamanuia lenei aso. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, lelei lava le tatou amata, ioe, ia te ia, e tatou te savavali lava ua faamafanafanaina i tatou, pei lava o le aoao mai o le feau faale-Atua i o tatou matua, seia oo mai foi i o tatou vaitau, e iuvale mea tatou te faia i lo tatou lava iloa ma lo tatou malosi. Mea lena e pei e augani ai lava le tagata Samoa a o le i amataina se feau, o le a se mea e agai i ai le soifua ma le ola i lea aso ma lea aso, e pei e augani lava ia maua le agaga lea, e taitai e fai ma taiala, e fai ma, ioe, a o folau le tagata Samoa i so o se mea. Ia o le aoaoga foi lea ia i tatou, ioe, a o le i ai, e te le i faia lau meataumafa, ioe, e faapena lava le lagona. A o le i taoto ifo e moe pe ala ae i le taeao, mea na na tatou vaaia i o tatou matua, ioe. E le i taitai ona oo i ai ni o tatou, a o tatou iti, talavou. E tatou faasolo ae ina fai o tatou taitoalua, ioe, o le toatele lava o i tatou e le i oo le mafaufau i ituaiga tulaga. Peitai, ioe, e i ai lava le taimi o le Atua i le soifua ma lo tatou ola, e pei o lea foi e amata ai faapea le tatou polokalame. Ia, o le viiga lea ua foi i le Atua. O a mea tatou te faia, ia viia le Atua i so o se mea tatou te faia. Aua ne i o tatou faia ma le faamoemoe e viia ai i tatou. Ia faapena ona amata atu le tatou polokalame e fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Ia e pei ona aso lona lua lenei, ioe, o lenei tausaga, ia o le tatou polokalame, ia ma le toe auaunaga faaauau o le siufofoga o le taeao fou, ioe, e tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, i lea aso ma lea aso. Aua ne i galo ia te oe, o le siufofoga o le taeao fou, o le lotu, ioe, lea e i ai i lalo le faamalu o le faamalu lea o le leitio, ia e i lalo o le taitaiga a le Ekalesia, e pei ona outou silafia. Ioe, ia, pei o le auala foi lena, o le structure atoa foi lena lea e taumafai ia manino ai le tatou, e le o le ituaiga lotu foi la, e le o le ituaiga mea foi la lea faapea, ioe, e na o le Tusi Paia i taimi uma. Ae o le mafaufauga o le leitio, o le Atua lea tatou te tapuai ma tatou talitonu i ai, o le Atua o mea uma lava. Ioe. O le Atua po o le a le ituaiga mea tatou te oo i ai. O le mea foi la lena e ala ai ona talanoa atu le tatou auaunaga i so o se ituaiga ekalesia, i so o se ituaiga faifeau, e talia i totonu o si potu faatafafa lea. Ioe, faatoa matou le talia lava se faifeau e sau faapea mai, o au ou te le talitonu ia Iesu na fanau mai e maliu ma toe tu. Ioe, faatoa matou le, ona matou fai atu loa lea, e leai e le o i la e, ioe, e te talitonu i ai. Ia po o se faifeau e sau faapea o au o le faifeau o le lotu Satani. A o se ituaiga ekalesia ua punonou ma ifo ai ma ifo i ai o tatou tagata Samoa, e le vaevaeina e le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. E laugatasia uma lava talitonuga, ioe. Pau lava le mea ia agai i ai, ia talitonu i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ioe. Ia, pei lava ona i ai totonu o le tatou atunuu. Ioe. Tasi le Samoa, a ua fia selau ni ituaiga tapuaiga eseese ua i ai i totonu. A o tasi ia faiva o le tatou Malo. Ioe, o le tatou Malo, ioe, e pei o se vaimama latou te vaimamaina mea e ulufale atu i le atunuu. Samoa can be a filter, e filter le tatou atunuu mea e ofi atu i totonu o Samoa. E oo foi la i mea nei o lotu. Ioe, e le o se ituaiga lotu o le nofonofo lava o lea lotu, ioe, ma ona mafaufauga, Ia, aua e i ai lotu faapena pei ua agai atu i Samoa, sole e le talitonu i le Atua lea tatou te talitonu i ai. E le talitonu ia Iesu ua agai atu le mea pei se lotu Satani. I le taimi na ou faalogo ai i le mea faapena. A o le uiga la lea o le faigamalo e tulai mai, e latou te filter ina mea faapea. Ae faafetai i lo tatou atunuu, o le taliaina so o se talitonuga ma so o se tapuaiga, pe eseese doctrines, pe eseese mea e faavae i ai, a ia mautinoa o lotu e agai i le Atua soifua. O lotu e agai ma talitonu ia Iesu Keriso. E faapena le vaai a le tatou, ioe, le tatou auaunaga nei, ioe, i lana faigalotu i le Aso Sa e tapena ai lana feau faasavali, ioe, o vaiaso taitasi. O le mea foi lena a outou silasila mai, e i ai le taimi ioe, o le feau a le Atua, e i ai le taimi o pesepesega, pesemoolimanao, o faafiafiaga, ioe, e i ai foi taimi o le aganuu ma le agaifanua, o le faamoemoe lena o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ina ia mafai, ioe, ona aofai faatasi ai ma laugatasia uma ai meaalofa a le Atua ua ia i tatou. Ia aua ai ne i pumoomoo le vaai a le tagata ma taumafai le tagata e tavavae le mea lea, e le se mea lea mai le Atua, e le se mea lea, o le mea lea faale-Atua, o le mea lea. E le faapena le talitonuga a le siufofoga o le taeao fou. Ia amatalia foi le tatou i lenei aso, ioe, faafetai, ioe, i le Atua, ia ona o le soifua laulelei. Ou te manatu o le toatele o i tatou ia sa tatou mafuta foi anapo, ia lea foi ou te vaavaai atu ma outou silasila mai, o lea tatou te maua le ola. Ioe, e manava atu ae lealea atu le mea pei se ea lea e alu atu i totonu ma sau i fafo, e faamatala mai ia i tatou, faafetai o lo o ia te oe pea ma au le ola a lo tatou Matai Sili. E le la se mea e ala ai ona tatou, ioe, te i te i ua tatou pepese foi i pese lotu ma o tatou moiini ma punonou, ioe, ma talotalo atu. Ia, e pei o aga uma ia o uiga o le tagata Samoa, se tagata Kerisiano, tagata Mosalemi, tagata, ioe, Buddha, o le a le ituaiga tagata, e pei e faapena. Ioe, e i ai le mea e tau o le Atua e talitonu i ai. Ia, e manatu e i ai a tatou malo foi o lenei aso, ioe, talatalanoa e tusa o le ta o le 6, lea ua ou vaai atu ua tea le afa o le 5, ta o le itula e 6 i le afiafi nei, ia e faatasi mai foi le tatou polokalame masani ma le Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa, ia le fetalaiga ia Vaa Aoao Alofipo, ia i le ta o le 6, ia o tasi le ma itula, ta foi la le itula e 7, ona ma talanoa atu lea ma le susuga ma le afioga ia Vui, le afioga i le Tama Sa Tuala ia Vui Masinamua, ia i le itula e 7. Ioe, pe a maea le, e lua la tatou malo i lenei aso, se i o tatou talanoaina ia le taua o mea o lo o agai i ai le tatou Vaega Faaupufai, ia ma le lautelega o le vaai i totonu o Samoa feagai ma le susuga ma le afioga ia Vui. Se itula la muamua, ia o le a faapea ona tatou, ae mo le taimi nei, ou te amata atu lava ia te oe Samoa i le amataga masani o le tatou polokalame, tatou te, ou te fai atu ia te oe, ia ma taumafai e anau lau faafofogaaga, ioe, ina ia usitaia lo tatou. Lea ua matauina, toatele le au tetee i tui, lele la ua toe agai e toe, lea ua tetee tetee ma vaai atu, o le ata o le oti le mea lea e sau. Ioe. Amerika lava ia, matautia le toe sau o faamai ia e sau ai. Ia o le a saga tatou tutū lava la ma vaai atu ua maumau le ola, ioe, ona o le tatou le usitai. O tatou i le lalolagi mo le olaga fai manatu o le tagata. Vane ae lea mea, vane ae lea mea, vane ae lea mea. Lea ua manatu foi le toatele o nisi, o le tui lea e aumai nei, o lea fai mai o le pisinisi a tagata faamilionea, tagata milionea o le lalolagi. O le vailaau lea e sau nei, o le faamai lea e sau nei, e pei o vaai faapena, ua matamata faapena le vaai. A o le talitonuga o le tatou polokalame, Samoa le atunuu pele, aua le pumoomoo o le vaai. Ioe, aua ne i avagagofie le vaai i le tele o talitonuga. Ia, toatele lava o i latou ia na fai mai manatu e agai i le tui o lo o i ai Lusifelo i totonu. A lea ua toe tamoe, ioe, fai tui. Ua vaai atu ai leai o le mea masei le mea. Ioe, le agai mai o siama ma le faamai e pei o le roller coaster e alu i luga sau i lalo, alu i luga sau i lalo. Ae o le a saga fai lava i ai lo tatou faafiapoto. Ioe, o le augani lena a le tatou polokalame, se alu e fai lou tui. A lea ua ou molimau atu, sefe au e tui. Ioe, a na le faia ou tui ae maua au lea, ia, ua outou le toe vaai mai ia te au. E lelei lena, ioe, o le taua lena, ioe, tatou o e fai o tatou tui ina ia mafai. Aua o le mea moni lava, pe a toe faavasega e le atunuu nei ia ma mea o lo o aumaia, o i latou e le i faia ni tui, o le toatele o i latou na o lea ua toe feaveaia le siama i le taimi nei. Ioe. E fua i le fuainumera o tagata maliliu, o fuainumera o i latou e le i faia ni tui. 95 i le 99% o i latou maliliu, o i latou e le i faia ni tui se tasi pe lua. Ioe. Ae ne i galo, ua i ai foi tagata ua uma ona fai tui. Ioe, ua faapena, ae fua la i luga o mai ma faamai ua leva ona feagai ma lea tagata, ae maua ae loa i le faamai, ia, ua faigata ona ua tele mai e feagai ma lea tagata. Ia ma le tele lava, o le uma ona fai tui, ia e pei ua faamoemoe o tui ia e laveaia. Ioe, afai lava tatou te le ola faaeteete, e le laveaia tatou e tui. Ma o le tala moni ma le faamaoni lea Samoa. Afai ua uma ona fai o tatou tui, o le tui sili atu lava on a top of those three, o le tui lena e igoa faa-Samoa, o lona igoa faa-Samoa o le faaeteete. Ioe. O le igoa lena o le tui pito sili ona e na te, ioe, salaniina tui uma ia e tolu. Aisea? Tusa pe fai o tatou tui e tolu, ae tatou te le faaeteete loa, e faaletonu lava tatou. Ioe. So e taua la le fai o tui ma soifua faaeteete i tatou. Ia, ona i ai lea o le manatu Samoa, ou te amata atu lava faapena i aso uma o lau polokalame, ia ailoga se alu foi lenei tausaga, ailoga e... O le mea lea ua tatou vaai ai, Amerika lava ou te le o talanoa i se isi mea, e uma foi lenei tausaga, o le ituaiga olaga lava lea o le a tatou ola ai. A o le aoaoga la lea na aumai, lea na ou fai atu na aumai ai i totonu o le imeli e warn mai ai tagata faigaluega i le mea o lo o faigaluega ai lou toalua. O lea pei o lea e toe aumai le warning, to be aware of indoor gatherings. O le latou, na fai mai o i ina o lo o tele ina pesia ai, ioe, ma feaveai ai le siama. Ua lele le siama i le ea, ua le o toe tuli ina e pai atu ma pai mai, ua le toe tuli ina e kisi atu ma kisi mai, e le o toe tuli i lou fusi atu ma fusi mai, leai, ua lele le siama i le ea. O lona faigata lena. So a pepese i totonu o le fale, pepese i totonu o le falesa, ioe, falesa palagi lea i Aukilani, lea ua savali le 2 tausaga, le o toe faia se lotu. Ae matou te omai i le Aso Sa, o pepese mai lalo o le laau. Ioe, fai mai lalo o le laau. Ae e te vaai foi la i le soifuaga o le ola palagi lea, o le mea ou te matauina, e le gata o lalo o le laau e fai ai le lotu, ae toeitiiti lava 10 futu le va, pe na o se toavalu, toa-10 ni tagata, ioe, e fai ma tagata e sui o le aulotu e avea le tapuaiga. Ia, toeitiiti nofo mai o le isi, ioe, ma le faifeau toeitiiti tu mai i lalo o le laau. Le mea o le atamai faale-Atua e fai lava i mea. Ioe. A o si mea a tatou, sole, e tiga alii ona fai atu le faamai ua oti atu lea ma uma atu maumau ai le ola. Ia ta vaai atu lava, ia na ona fai lava o le mask, ia na alaga lava lea o le tagata e pese. Ae toeitiiti lava tutusa, ioe, pipii le va o tagata. Faigata ia sole. E faigata ia. Ua ou, ioe, I learned my lesson. Ioe. E le a le aoga e fai ai le mask, ae tumu totonu o le fale. Ioe. Aua e le mafai loa la ona serve atu le meaai na e ai lava lea ma le mask, with your mask on. E le mafai ona e tausami. E oo loa ina serve atu le meaai, tatala se sao lava le tama lea taatia i autafa. Ia na talanoa toatolu lava lea i le laulau faataamilo. Ia, ma alu le taumafataga i le ogatotonu o le pesi o le faamai. Ioe. Ou te le toe alu i se mea tumutumu faapenei i le vaitaimi nei. Ua aoaoina au, e le aoga lou pesepese atu i luga nei, ioe, na ona tau oti lava i le faamai, ia sau loa lea ua fai atu le tala, tatou o e fai a tatou tui e laveaia i tatou faatasi ai ma le agaga i le Atua e fesoasoani mai. Toe 17 minute ona mafuta mai loa lea o le tatou Malo mai Samoa. Ia, lena, mo i tatou ia e talaia le tala o fesili o tui e fai e totogi e maua ai tupe a tagata milionea, ou te soso atu i ou autafa ma ou musumusu atu i lou fofoga, soia e te manatu faapena. Ioe. E leai se mea faapena o fai, ma e le o i ai foi se Lusifelo i totonu, ioe, o tui. Leai foi se Satani o i totonu o vailaau e pei ona tuuina mai ia i tatou. A o le agaga alofa o le Atua i lana tagata na fai, ia, o le siama ia ua sau e le se mea, ioe. E te manatua Samoa le vaitaimi nei, leaga le creation, e le create ina la e le Atua le faamai. Ae e tilotilo i le olaga nei, we can see it. Lea, le mea o le gravity o le a, o le tekonolosi lea tatou te i ai, lea ua tatou oo i le mea o le a, ua maualuga le tekonolosi ma ua maualuga i luga o le ea lea tatou te manavaina. Ioe, e le i i ai ni mea faapenei, e pei o le internet lea tatou te i ai. Ioe, e le faigofie. Ioe, a tatou manatu la i mea na o le tekonolosi ma le mea, mau mea o le saoasaoa o le olaga lea tatou te ola ai, ona tatou iloa lea lea, leai e mafai ona oo mai ai siama faapena ma aafia ai lo tatou ola. Ae soia toe faapumoomoina lo tatou manatu ua totogi e le au milionea o le lalolagi nei ia ni tupe, ioe, ia i latou e faia le siama ina ia faasiotia ma tuufaaitiitia ai i o tatou tagata o le lalolagi. E faamama le manatu faapena, e fai le sailiga ona manino ai laia lea. Leai, e le o i ai se Lusifelo i totonu o le vailaau o lo o tatou i ai. Ona ou agai ai lea i le tulaga lea, Samoa e le atunuu pele, ia mo i tatou uma lava o lo o i ai ia le faanoanoa ona o le malaga a le maliu ma le oti. Faamai lava ia, ua toe sasao faaafi i totonu o Amerika nei. Ma ua toatele foi i latou ua maliliu i le taimi nei o lo o faatalitali ia e aofia ai ia le Afioga i le Peresetene o lenei tautua ma lenei auaunaga e pei ona taumafai pea e faailoa atu ia le Susuga i le alii Faifeau po o le Susuga i le Faafeagaiga Sepulona Tanuvasa. Ia o tatou i ai faatasi uma i lenei vaitau, ioe, o le faamai ia ma mai masani e maliliu ai o tatou tagata. E le gata o tatou tagata, a o so o se tagata ola ma so o se tagata soifua, so lea e le misi le aso i mea nei o fale maliu, ta te oso atu lava, ioe, so o se taimi lava ta te oso atu ai, faapotopoto mai i lea aiga, fou teu i i, fou teu i o, fou, ioe, faailoga o le oti i aso uma. A o le mea manaia, e laitiiti tagata oti i tuugamau, a o le fai atu o le fiafia o le lalolagi, ioe, to make babies, e fai pepe, ioe, e laitiiti la le au feoti, ae toatese, ae toatele ia le au fanau mai. Meaalofa, e le o se mea leaga, o le mea lelei, o le creation a le Atua e oti atu ae fanau mai. Taimi la o le a ta atu le tatou pese, ia matou te aualofa atu ai i nai o tatou aiga, ia Sepulona oe le uo o le uso pele, e manatua oe i le taimi nei i le tatou pese, ioe, ua maliliu toa. Ioe, e faailoa atu ai ma momoli atu ai o matou moomooga alofa ma faamaise atu ai i so o se aiga o i tatou uma o lo o faafogafoga mai i Amerika, Niu Sila, Tupai, o Ausetalia, o Samoa, o fea uma o le vaega o le lalolagi, Peretania tele, o i ai o tatou tagata o mafai ona lagona mai le tautua, afai o i ou maota ma laoa se faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti. O le pese lea, ia e matou te faamaise atu ai ma momoli atu ai o matou alofaaga iā outou uma. Ioe, ia faamaise atu le Atua. O le leo o lo o tagi atu i le ala, Le Alii e, o oe le mapusaga. Ua lagona le leo i Rama, Ua maliliu toa o le galuega. Ua maumau upega. Lou Atua, nofo i tafa anoanoa. Ua ose avega i lou loto ua mamafa, i lou le togi atu. Tafia fusi ma faatofa i lau auauna ʻaʻole i foʻi le palapala. O le leo o lo o tagi atu i le ala, Le Alii e, o oe le mapusaga. Ua lagona le leo i Rama, Ua maliliu toa o le galuega. Ua maumau upega. E taua lelei na e tau, Faauta ua manava au feau. Faafetai au auaunaga na e fali Iesu i lou olaga. Ua iu lau tausinioga, Ua teuina mo oe le fale o le ola. O le a tau ia uma o tautiga i luga. O le leo o lo o tagi atu i le ala, Le Alii e, o oe le mapusaga. Ua lagona le leo i Rama, Ua maliliu toa o le galuega. Ua maumau upega. O le leo o lo o tagi atu i le ala, Le Alii e, o oe le mapusaga. Ua lagona le leo i Rama, Ua maliliu toa o le galuega. Ua maumau upega. O Manaia le pese a sia foi alii po ma si ona alo, ioe, e faaigoaina ua Maliliutoa. Matou te aualofa atu ai Samoa ia i tatou uma ia e pei ona valaauina le soifua. Pe na maliu i le faamai, po o le a lava le ituaiga mea na maliu ai, ia e laugatasia i tatou uma, tatou te feola, ae tatou te feoti. Ioe, pau lava lona mea tatou te talotalo i ai, ia eseese taimi ma aua le vave oo mai le tama. Ae a tatou ola malamalama o le natura lea o le soifuaga, ioe, ta te pesepese atu nei foi i o tifa atu i fafo o tau mai, o lena, tatou o ma le manino, tatou feola ma le manino, ae aua le fiafia tatou, aua le fiafia tatou e feola, aua le augofie e ola ae augata e oti. Ioe, a o tatou, ioe, e augofie e ola, e tatau foi la ona aua ne i augata tatou e oti. E pei e faapena le uiga o le soifuaga lea tatou te ola ai. Ioe, tatou augofie i mea uma, ioe, ae aua tatou te fiafia e augofie, ioe, na o mea mananaia ma mea lelei, ae tatou te augatata pe a faalala mai le oti ia i tatou. O le feau, ioe, masani lava lena a le tatou polokalame mo lau faafofogaaga e amatalia ai. Ia, o lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, ua toe 6 nei minute ona ta lea o le itula e 6. O le itula lena e 3 i Samoa, ia o le taimi lena e oo mai ai le tatou Malo i aso Lua taitasi. O ananafi le taimi sa tatau ona ma talanoa atu ai ma le Afioga i le Tama Sa Tuala, peitai ia ua fesesetai ia ona o le tulaga o ioe, o le tele o Facebook a le tagata, ia e lafo atu le link i le Facebook o la e ta te vaai atu i ai, ae le o le Facebook lena o lo o pei o le mea lena na eseese ai le aso ananafi, lea la ua maua ma toe faamautinoa, ia ma te talanoa atu nei i le 6, a uma le 6 ona ma talanoa lea ma Vui i le itula e 7. Ina taitasi itula ia e faapea, ua ta fiafia foi, ioe, e tau sefe ai lata tautala, ioe, i le pei o le pe a i ai ni a tatou Malo. Ou te fiafia ai i le mea lena e tau sefe ai ia le tau sailiga o ni manatu, tau sailiga o ni mea. Aua o nei foi mea matou te fai atua i matou, e le faigofie, Salafai e le faigofie le mea. Ioe, ina ne i manatu se tasi o le nofonofo lea e fia faasalalau sau saofai atu, leai. Ia se i vagana ai la le ituaiga faasalalau na o le, ioe, moemoe, ae o le tatou polokalame ma le feau e ave pea i le matou faasalalau, tapena. Ia tapena le tagata, aisea? Leaga o lau faafofogaaga Samoa, e faamoemoe e te le foi fua, ioe, sau faafofogaaga i se aso. E le gata o le faafofoga i mea o lo o tutupu ma tulai mai i lo tatou atunuu, ae faleaoga mea uma. Ioe, e faleaoga lau faafofoga, e faleaoga lau tautala e tatou te aoaoina i aso uma o lo tatou ola. Mea lea e tumau ai pea le vaai a le siufofoga o le taeao fou. Tatou te talanoa loa i mea tau faleaoga, tatou te feoti lava e le i iu a tatou aoga. O lona uiga, o le mafaufauga o le siufofoga o le taeao fou, sa le faafiapoto o le tagata. Ioe. E sa le fiapoto o le tagata. Pe fia selau au degrees na e te nofo ma oe, e fai atu le tatou polokalame, e te le i aoga i le natura o mea o le ola nei. Ioe. O le aoga mulimuli lava lena e aoaoina ai tatou uma, o le aoao ma tatou aooga i le natura o mea. O le aoga la i le natura o mea, ou te aoga mai ia te oe, e te aoga mai ia te au. Ou te aoga i le tamaitiiti faavasivasi, ou te aoga i le melevale, ou te aoga po o ai lava, ou te aoga mai le tagata taualoa, ou te aoga mai i le tagata le taualoa. Ioe. E aveese ai mea o le mafaufau pumoomoo. Ioe. Seia vagana lava, ioe, e faapena foi lau faafofoga. E te nofo ma classified ia mea o polokalame, ioe, i lau faalogologo. A ia e mautinoa, tusa po o le a lou uita i le polokalame, ae te iloa, e i ai lau mea taua e maua mai ai. Tusa po o le a le tagata e te faalogo atu e te le fia faalogo i ai, ae te faalogologo faalogologo i ai, e i ai le mea taua e aoaoina ai tatou. Pe negative le mea taua pe positive. Ioe, A o le uiga lena o le tala ma le vaega o le tatou auaunaga, aua ne i manatu se isi ua e iu mai ma sau PhD, ua e iu mai ma sau Dipiloma, ua e iu mai ma sau BA, po o le a lava le ituaiga, ona e manatu lea ua iu ai i ina au aoga. Tatou te aooga pea ma aooga pea ma aooga pea seia fuli ifo lava tatou i le lua. Ioe, e matautia le mea, e matautia le mea. It's a long process and we are still in a learning process. Ioe. Po o ai le tagata atamai, po o ai le tagata poto, po o ai le Palemia, po o ai le Peresetene, po o ai le Loia, o ai le faiaoga, o ai le fomai, o ai le... E te iloa, leai ma se isi, o i ina la tatou oo ai loa laia lea. Leai se isi o tatou e atoa i le olaga lenei. E leai se tagata ola pe fia le atamai e oo lava ia Solomona le poto, e le i mafai e le poto o Solomona ona ia taaofai le foafoaga ma le natura o le galuega foafoa a le Atua. E matala loa faapea o tatou mafaufau, tatou talia loa le tagata tatou te feitai ai. Ioe. E matala loa faapea le faitotoa o outou finagalo ma sou loto. Ioe, po o le a lota ita e tau i le tagata i fea, fai mai lava le aoaoga a le natura, e te le i iloa se paupau. Ioe. E te le i iloa se mea. Tuu le taliga e faalogo i o i le tagata le la. Taua ia o mea ia. Ioe. O le isi e sau loa faapea o ia o le failauga sili o Samoa e atoa i... O lena le mafaufau. Ioe. Ae tu atu le tootoo ae seu mai e le tamaitiiti e le ituaiga faaulaula foi lele faalekeakea. Ioe. Mataga ai loa i ina. Aisea? Le i aoga i le natura o le soifua ma le ola. Ioe. O le natura e tatou te tilotilo i mea ia ou te talanoa atu ai, e le mafai ona ausia se tagata, a faapea e miliona ia le population o le lalolagi, e molimau atu le tatou polokalame, e leai se taimi tatou te vaai atu pe a faapea ua lauga, lauga, lauga le upu a le Atua ina ia laugatasia le 1 miliona lea o tagata. Tatou te feoti ifo i lalo ma le lua ma le lalolagi lenei tatou te i ai. E leai se taimi. Trust me, e leai se taimi tatou te o atu ai faapea, sole, laugatasia uma le miliona o le lalolagi e talia le tui lea ua aumai. Ioe. E maloloina ai le lalolagi. A faapefea se vaai i le toatele o tagata Samoa ia e le i tatuia? Le uiga lena o le natura lea ou te talanoa atu ai. A o tatou, a ou malamalama foi la i lau galuega faasalalau, ae a faaleaga mai au e le tagata i luga i o, e tatau ona ou tali ina ia manino, ae le tatau ona ou taumafai e tali atoa le vaiaso o faaali ai sota le fiafia. A o le natura lena e aoao mai fai mai sole se te valea ai ma oe i o. O le a saga talitali ai i o e faavalevalea ai ma oe. Le aoao mai lena a le natura ia i tatou. Ioe. E lua lava mea e feagai le olaga lenei. A o le mea lea na ala ai ona maua le upu lea o le gagana, ioe, o le gagana Peretania, negative and positive. Vaai e oo lava i mea o taavale, a e te tago e sue atu le afi o le taavale, vaai le maa o le taavale. E le ola le taavale pe afai na o le positive sign na i ai o le maa. Ioe. Positive ma le negative. O le soifuaga lena tatou te ola ai. Ioe, e le umi ai na e ita i le isi tagata. E le umi ai na e... E te iloa oe, pei o lea e taumafai au tala o lea ua ou vaai atu ua 2 minute e tea ai le itula e 6, a o lea lava e le i oo mai le tatou sui usufono. Ioe. O lea e taumafai atu e faatumu atu le pu lea, ia ae se i taumafai le tatou... Ia, leai o le a ou talanoa atu pea atonu e... A leai, o lea o le a ta atu le tatou pese lea e faatalitali ai le tatou Malo. Ioe. Amatai le tatou... Afai e vave oo mai le tatou Malo, ia ona faauma lea o le tatou pese lea, ae faaauau le tatou talanoaga. Ia usi mai lau faafofoga. Atua sili se tasi i lau vaai. E eleele o e fua, e le malie i timuga, le la me pana pupula, ai le tumutumu mauga. Alo ia lau foe, tofaina oe, ua o misia lava oe, i lou faamoemoe. A o mafaufau i aso ua maimau, i lou faamaoni, tasi tae malogi, ua tamao matagaga, ua nao i talava, usu e ulagia, tatele taulia. Me anga suga oe, lo le faisa o mai. Ua sili se tasi i lau vaai. Le eleele o e fua, e le malie i timuga, le la me pana pupula, i le tumutumu mauga. Alo ia lau foe, tofaina oe, ua o misia lava oe, i lou faamoemoe. Ua o misia lava oe, i lou faamoemoe. Ioe. Ia, le Five Stars, ia, le Fetulima, ma le pese, ia, e pei ona tou faafofoga mai ai. Ioe, ou te faamalie atu. Ioe. Mea la le maua i le ituaiga mea, ua faasolo foi ina matutua mafaufau. Galo ia te au, o le 4 le taimi e sau ai ma Samoa, ona o le 3 lava, o le 5 sa masani ona i ai. Ia, faamalulu atu, ia o le mea faapena si mea a tatou, ioe. A ua galo foi, ia e le se galo sio, o le matua galo nimo lava ia te au, o lea ua tuu mai i luma i le 4. Ioe, pei o lea ua toe faamalie atu i le tatou Malo, ia o lea pei o le a ou taumafai e faanatinati o la e i ai isi ana feau e fai, ia fai mai le tatou Malo, se uso manatua foi o le 4 le ta polokalame. Ia o le mea foi la lea ou te fai atu, o lea ou te mafaufau i le 4 Samoa ma le 4 Amerika. Ioe, e faamalie atu ai i le tatou au faafogafoga, o le 4 la matou, ia o le taimi lena o le tatou o le 7 a matou, lea ua 8 minute tea i le itula e 6, ia o le 7 la matou i inei i Amerika, ia o le taimi lena e maua ai le tatou mafutaga ma Samoa. Ia, ioe, e le o se mea la e pei e te ataamuamu mai i le sese, se a lea ua ou fai atu e le se sese, tatou sese faatasi ia. Ioe, faapena lava uiga o le olaga. Natura, tatou te talanoa i le natura, e i ai lava le taimi e galo ai mea. A o lea e le sese lau tala lea ou te talanoa atu ai Samoa. O le lalolagi atoa lava lenei e te soifua ma tatou ola ai, e leai se taimi e falala uma ai le miliona e au i se mea e tasi. Le natura matautia lava lea e tatau ona faamalamalama uma i tatou, ma aua ai ne i o tatou ita i tagata e le au mai i le mea tatou te au ai. Ioe. Pei o le mea lea e tupu nei ia Samoa, ua feita e tagata e lagolagoina le FAST, ioe, feita agai i o. Ioe, feita le HRPP, a o upu foi la sole faifai ai. Aisea le mea e faapea ai? Aisea le mea e palalavale faapea, palalavale mai le isi vaega, palalavale atu le isi vaega. A foi la lea e fai atu ai le tatou polokalame. E tusa pe 5 au degrees na e te saofai ma oe, te le aoaoina loa tatou i le natura o mea o le foafoaga. E misi atoa tatou. E fia ni PhD, e fia loia, ia vaai foi tatou ia Visekota o le tagata loia. Ae tasi lena tagata i tua o fake pages ia tatou te tilotilo i ai, o le matua palauvale lava. A o le loia le mea. Ioe. Ioe. Ia faapena foi la toatele o i tatou ia i tua o fake pages. Palalavale mai le HRPP, palalavale atu le FAST. Aisea? E le i taitai iu aoga a tatou. Ioe, e tatou te feoti lava, e le i iu a tatou aoga, e le i maua i tatou le mea e tau o le a? O le soifua aoaoina. Toatele o tatou, siamupini mai potu aoga, ae le i lava le taimi ma matua. Ioe, faleaoga sili lena. Mea na lea tatou palalavale i luga i mea ia. Le i taitai lava le taimi ma matua. Aisea? Tele le taimi i totonu o le potu aoga ua pa, ioe, ua pa saesae le mafaufau i le atamai faapotu aoga. Ae fesili, le a se taimi e faafesagai ai ma matua? Tau leai se taimi. A o le faleaoga sili lea o le tagata Samoa, o le a? Faafesagai ma matua i le tele o taimi. Ioe, faamasani o tatou taliga i le mea o le ote faamatua, i le talanoa mai o le tama ma le tina. E i ai le taimi o tatou. E i ai le tala foi lele, se a ma feoti atu lava, ona pule lava lea o le tamaitiiti. Ae se i auai mai outou taliga i le taimi a o ma feola. Ioe, faalogo mai i le taimi a o ma feola, se i tau fai ma tuu mai le taliga. E ese lava lau tikeliti e sau ma oe mai le potu aoga, e sau e le iloa le ola va feagai ma isi tagata. Ia lena la. E sau lava le potu aoga ma faailoga na sau sili le taliga, ae laulauvavale i luga o social media. Tautia. A o le toatele foi o le tagata ia, e tele mea o le le potu aoga, le feagai ma matua, ae pulu salalau le alu, ioe. Matautia. A o i le mea e fai ma mausa o lau polokalame, ioe, o le mea lea. Aisea? Se na ou ui mai foi i le ituaiga olaga lea. Tatou te fiu tatou te alo ese ma mea o le soifua ma le ola taufaaleaga. E le mafai, e le mafai ona tatou o ese ai. E oo foi ia te au, e mafai ona fai lau upu lea na ou fai atu nei Vesekota, e mafai ona interpret e le tagata ou te taufaaleaga. See, o le taua lena o le mea lea tatou te talanoa i le natura o mea o le foafoaga. E le mafai lava ona tatou faapea, afai se i sii mai lou lima i luga i i pe a faapea e talu ona e ola mai e te le ita i se tagata. O le faleaoga sili lea mo i tatou. Ioe. I o tatou ola ma le mautinoa, ia faiaina le mea lea o le ola faamaualuga, ioe, ia i tatou. Le ola fia sili. O le soifua fia sili o le tagata, ou te le faaaogaina le mea o le upu o le ioe fia tagata, ou te le faaaogaina. Mo le tatou lava polokalame ma lau polokalame, ou te musu ou te le faaaogaina. Aisea? Leaga o le Atua na muamua lava faatinoina le mea o le a? O le fia tagata. Mea na fanau ai Iesu. Ioe. Ia, lea la faafetai, lea la ua sui la i i, lea ua ou vaai atu lea ua... Ia, Vui ua ou vaai atu o lea e tuu i luga i i, o taua le 6, o le 7, ia, o le 3 pe a faapea o lena e te faafofoga mai, o taua o le 7 le ta taimi, ia e pei uma o lena e tau seki mai le ta equipment mai Samoa. Ia, Vui faamolemole, se i usifo'i, taua ta le 7 ia ona ma talanoa atu lea ma taua le 8. Faamolemole o le 5 le taimi o taua. Ia pei o lena Samoa lau faafogafoga. Ae a e silasila la i le soifuaga lea ma le lalolagi lea tatou te ola ai i le taimi nei, ioe, e faaapea lava le fetauaiga. Ae o le manatu o le tatou polokalame, le mea lea e vevesi ai tatou atunuu i Samoa, tatou te feoti ma uma atu le ola o le Malo lea i le taimi nei, ma uma atu le ola o le Itu Agai lea ma tatou uma tulai mai le tupulaga fou e faaauau Samoa. Lea na fai atu le tala lea a le tatou polokalame Samoa i lau faafofogaaga. Lea foi la ou toe fai atu, mea lena na ala ai ona ou tetele atu anapo, soia tatou te o ma fai mai ua malepe le faavae o Samoa. Aua, aua tatou te faia le tala lena ua malepe le faavae o Samoa. A foi lea ou te fai atu, o ai o tatou e faamalepea le Atua? Leaga o le Atua o le faavae o Samoa. Po o a mea o le Constitution ma upu o le Tulafono Faavae, e le o le faavae lena o Samoa. E faavae i le vaai i mea faaupufai. O amataga na o Samoa ma le taiala o Samoa, a o le faavae lava ia. Tatou te talanoa loa i le mea tau faavae, leaga na faapena le Atua na faavaeina lana lalolagi mai i le amataga. A fai mai la le tagata ua tuuai mai e Tuilaepa, o le FAST ua malepe ai le faavae. Fai atu le FAST, o oe na faia le mea lea, o oe na amata le mea lea, o oe na... Ioe. Ae fai mai foi ia Tuilaepa, se leai o mea ia... Na pisa ai lava lea. Ae a e silasila la i le natura lea ou te talanoa atu ai, ioe, tatou te talepea le Atua? E mafai ona tatou talepe ma toe sui le Constitution. E mafai, e amend, e sui. Ae le mafai ona tatou suia le Atua e faavae i ai Samoa. E ala ona ou talanoa faapea Samoa, e tele lava mau manatu e fai mai, sole, e mafai foi ona fai mai le tagata, e leai o le fono faavae, o Tulafono faavae. Ioe, o mea amata. O ai na faia? O ai na faavaea o tatou matua? E anchor, e taula mea uma i le faavae o Samoa. O le a le faavae o Samoa? O le mea na, e tiga ou taliga e fai mai, ioe, ua outou talepe le faavae o Samoa. Na tatou faia se faavae? O le mea tonu lava lea. E pei foi la i le mea lea ou te talanoa atu ai Samoa i le taimi nei. Negative and positive. Ioe. Lelei ma le leaga. Natura lena na tatou ola mai ma tatou. A faapea e 500 le population o Samoa, e manatu ia le atunuu, 500 lea o tagata, ia lelei uma lava. Trust me, it's not gonna happen. E le mafai ona tupu le mea lena. Aisea? Leaga o le natura o le mea, lelei ma le leaga. A o tatou malamalama la i i, po o ai le tagata e ita ia te oe, ou faapea, ae, e a le mea o le a ou ita ai fua? O le natura ia o le mea e tatau ona ita, leaga E i ai foi mea e le fiafia ai le tagata la ia te au. E pau le mea au e fai, malamalama i le mea e ala ai ona ita le tagata la ia te au. Ia ou malamalama i le mea e ala ai ona e ita ia te au. Ona e pule lava lea o oe e fai lau ita e tau i le lagi, palauvale i o, palauvale i i, ioe. A o au, sole, mea lea e ala ai ona ita le tagata ia te au. Ioe. E sili atu mea lelei ou te faia nai lo mea la e na te faia. Ia na nofonofo filemu lava laia lea. E te i lava ua mou malie atu. Pe te i lava le sau fai mai ia te oe sole uso, ia faamalulu atu foi, ioe, e faapena. Mea la na e tau o le aoga i le natura o mea na faia e le Atua. E uma au, e uma le mea o le poto salalau na e aoga i faleaoga, e te le taitai ona e faapea ua atoa ia te oe mea o le olaga nei. Faleaoga, faleaoga ia e tatau ona tatou aooga ai. Po o ai le tagata taufale, ia a tatou tilotilo nei i Samoa i le taimi lenei. Lea la ua matua tigaina ai si upu polokiki. Pei na i ai le taimi o lau polokalame na ou talanoa atu ai i le mea e sau ai le upu lea politics, e nono mai le upu Eleni police. E le se upu palagi le upu, e le se upu Peretania originally le upu politics. Nono mai le upu, ioe, le gagana a le isi atunuu. Ia ona tatou omai loa laia lea. Matua iloga na masaesae le upu polokiki. O le fai ae lava o le mea fai mai ua faapolokiki e le vaega le mea lea. O le mea lea e faapolokiki. Ma pei ai le upu polokiki o se upu sili ona leaga. Aisea? Le malamalama tatou i le aoaoina o tatou i le natura o mea. Ioe. A lea ou te fai atu le tatou polokalame, e fasa le vale ae ua vaai la i le mea lea ou te faaaogaina. E faaaoga e lau polokalame le mea pito sili ona faatauvaa i lau vaai. O le a le mea faatauvaa? O le fasa ma le vale. E lua upu taua na i totonu i ina, e maulalo ai i ai lau vaai. Fasa e ave i le tagata faavalevalea. Vale e ave i le tagata, ae te silafia, e i ai le mea o le tagata e soifua mai ua le atoatoa lona mafaufau. Na tatou nonofo loa lea faaaoga i ai le upu vale. Ioe. Tatou nonofo loa, a o le tagata na fanau mai ma ia le natura lea. Ioe. O fea la o le vale lea ma le tagata poto aoaoina ae faavalevalea ana mea e fai? O fea o le natural vale lea na fanau mai e le atoatoa lona mafaufau i le tino ma le mafaufau ma le tagata ua alu atu ma faailoga e faavalevalea ana mea e fai? O fea o vale ia e lua e te vaavaai i ai? Natura. Le natura o mea Samoa, e tatau ona aoaoina, o le faleaoga mulimuli lava lea o tatou, ae le i fuli ifo tatou i le lua. O le a? O le natura o mea o le fuafuaga faale-Atua. Faleaoga sili lena tatou te iloa ai po o ai le tagata e ita ia te oe. Ia e fesili ifo ia te au, aisea e ita ai le tagata ia te au? Na ou aoga ai loa lea i ina. Na ou taumafai loa e adjust au i le tagata lea e ita. Ioe. Ae pei foi ona ou fai atu, fai mai le faifeau, tasi lea o au faiaoga i le Mataupu Silisili, i le gagana Eperu ma tu ma aga, e te ita loa, o oe o le mea e lolo. O le vaai faa-Eperu lena i le upu o le ita, anger, o le ita i le tagata, o le vaai faa-Eperu i ai, o le mea ua elo. E ese le sao sole o le mea sole. Ia e faapena, e faapena uiga o le tatou polokalame. Ioe. Tatou aooga i mea o le foafoaga. O a mea o le foafoaga? Ia lea la ua avatua le faataitaiga lelei lava lea Samoa, o le tagata na fanau mai i le manava o lona tina, tatou te vaai i ai, e ola sia tagata e le atoatoa. O le a le upu tou te ave i tagata ia? O le vale. Ioe. Se i vaai atu ia i le vale lena le, lena le ua sulu, ua sau ua, ua, ioe, ua leai se ie. Se i tatou vaai atu ia, se i fai atu ia i le vale lena le, a o se tagata na ola mai, ioe, e natural, le mea na ola mai ma ia. Ae faafefea le tagata aoaoina lelei, ae sili atu na faavalevalea ana mea e fai. O le a la le tau o tatou i le mea lena? Taua ia. Taua ia o lea ou te tilotilo atu, sole, nei lava taumafai atu o tatala ina ia le taimi e fesoasoani mai, se i fai. Ae ou te taumusu foi la e fai ma ta tatou pese, ona e i ai le vaega lea o le Facebook, o le tele o pese ta te alu atu i luga ua, ioe, ua aveese ma le atoa ai le tautua ona o le mea o le o le copyright. Ioe, tasi lena vaega ou te tau le fiafia ai e faaaoga pese i le taimi o lau polokalame, ae faaaoga ia tele se mea e aoaoina faatasi ai tatou. Ioe, o le tele lea o lau polokalame, o le pele, o le tele lea o le taimi ou te tautuaina ai lau faafofogaaga. Ou te taumafai e saili ma tapena faale-mafaufau ia sau talanoa atu ia te outou ma tatou uma ina ia mafai ona... Tasi le mea Samoa, faleaoga, tatou te o ma tatou i le aso lenei. Le vaai i le vale e fanau mai ua le atoatoa le mafaufau, tatou ave i ai lona faalupega, o le tagata valea, o le vale. Ma le tagata fanau mai e matua perfect mea uma, atamai, poto, ave i le faleaoga, e oo lava i le tumutumuga o lana aoga, ae sau e sili ona faavalevalea, e valea atu ana mea e fai, nai lo le vale na fanau mai e valea. O le mea la lea na ou fiafia e faaaoga le upu lea i lau polokalame. Aisea? E le gata o le fasa e faapea, ioe, ae te silafia foi oe. E lelei le fasa o le tagata e natural le mea na fanau mai ma ia. Ae fasa loa tatou lea, ioe, lea na tatou feola lelei atoatoa mai. Ioe. E le mea tau o le fasa o le tama i le teine. E le mea tau o le fasa o le teine i le tama. Ioe. E i mea tau e, a oo lava ina e ita i le mea, ioe, e te fasafasa ai lava, e te fasafasa ai lava. E i ai le taimi e lelei ai le upu fasa. Se lea, lea, lea lava, fai atu, fai ma faalogo mai alii, fai atu e fai ma se i faalogo mai. E faapea outou o le vale me fasafasa atu pea ma fasa atu pea ma fasa, ua nei? Itu lelei lena o le fasa. Fasa pea. E sili atu le tele o le itu lelei o le fasa i nai lo le mea lea tatou te mafaufau i ai. Se vaai na ote atu, ote atu ananafi, ote atu anapo, ote atu nei, faatonu mai le taeao, faatonu atu le aoauli, faatonu atu le... A se vaai mea ia tou te faia. Ae vaai, ai le sese. Se vaai solo ua tautau ae lau laufaiva, ai ana faatonu se solofanua ua poto ia oe. Ai ana faatonu se maile e ouou mai e fai feau a le tatou aiga o sili, ae faatonu mai ia oe i le taeao, upu o le ote. E te iloa ote ia na tatou atamamai ai. Lea la ua tatou oo mai le vaitaimi o le fuata lenei ua tatou turn around ma fai mai o le abusive language. Ah, turn around le lalolagi i lenei taimi ma faasaga i nai matua na foufou maia Samoa ma tapena Samoa mai le amataga. E valea o vale mea na latou. Oi, o fea mea e faasino ai i taimi anamua o latou na faia le faavae o Samoa, o fea le taimi fai mai e valea le mea na mafua mai Samoa? Natura lea lava e pese atu ai le tatou polokalame. Ioe. E alu loa fai mai se ua uma na aso. E tele, ioe, e taimi toe faapea mai o le whanau, Dad, you're in the old school. Ioe. E fai atu, te faamatala atu, sole, se suga e, se fai ma faalogo mai na muamua mata, vaai au i le mata o le la ia te outou. Ioe. There will be time for you to become parents. But as for now, I am your father. I am your dad. You better listen. And there will be time for you. There always time for you to become parents. There was always time for you to become mom, become dad. But as for now, while you are here with me under the same roof with us, better listen. Faalogo. Ioe. E i ai le taimi e feoti ai, ae tulai mai oe e fai ma taitai o lou aiga. E i ai le taimi e uma ai le matai lea, e uma ai le sao o lea aiga, tulai mai se filifiliga a le aiga i se tulai mai e fai ma sao. A o le i faia la oe ma sao, aua le tautua fia matai. Ioe. Aua le tautua fia matai. E i ai le taimi. E i ai le taimi e fai ai oe ma sao. Pe te oti foi, ae te le i oo i le sao. Ioe, e faamanuia le Atua i lau tautua pe a faapea na tautua ma le faamaoni. E taua le natura e aooga ai tatou. O le a le natura? I o tatou malamalama i o tatou tuaoi. Ia malamalama aisea ou te ita ai ia Ioane. Ia malamalama Ioane, aisea le mea ou te ita ai. Ioe. Fasa le vale. Vai upu, e fasa. O le veape na te faamatalaina le nauna. O le a le mea a le vale lea e fai? E fasa. Na tatou oo loa laia, ioe, i le upu mulimuli o le fuaiupu, e taunuu. Vaai la i le tele o le mea. Prefix, body, suffix. Ioe. Faamatala le veape o le fasa, le nauna, o le mea le nauna e fai, e fasa fasa, fasa fasa, fasa fasa, fasa pea ma fasa pea le vale. Faalogo mai, veape, nauna, suffix, o le a le mea e faaiu i ai? Fasa, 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 fasa le vale, ae fai mai le faaiuga, e sao. Vaai la i ai. Ioe. A na fai mai le faaupuga e fasa, fasa le vale, ae sese. Ae le o le upu lea e fai mai, e taunuu. O le atoaga lena o le fuaiupu lea. Ioe, Samoa e le atunuu, aua tatou te feita i mea la e feagai ai le tatou atunuu. Ioe, HRPP, FAST. Pei feagai le luko ma le isi luko, feagai le leona ma le isi leona. Wow, wow, ioe, e uma le aso, tau tagata sole. Tau le ao ma le po, pa le lauvale. A o lea ou te fai atu, e le o ni tāuga ni vale na fananau mai i manava o latou tina e vaivai mafaufau. O tāuga a tagata, ioe, e atoatoa le malosi tino ma le mafaufau, ae valea mea latou te faia. Ioe. Mea na ou te tau alualu ese ai ma le, ioe, ma le mea lea e fai mai ai au, ioe. E le isi leitio. Te musu te pai o te talanoa i ai i nā mea. Ioe. E ui ina sa faaaoga e analyze, e fai ma analysis o lau tautua, ia ua fai mai ua tau faaleaga. Uma ai lava lea o le 2 vaiaso o lau vacation na fai, ma lafo atu e si au uo ma nai au uo ma nai au paaga o le leitio, se i e matamata ae i mea na. Sa sili ai pe na aua le lafoa atua. Ioe, e eleelea ai fua lota mafaufau, ma faaseseina ai fua lota mafaufau, ona o le manatu i tulaga ia. Ioe. E maumau ai le taimi. Maumau pe ana faapea se vale na fanau mai i le manava e le atoa le malosi o le mafaufau. Ia, a o le tagata na fanau mai e atoatoa le tino, ae aumai mea i le mafaufau e sili atu ona valea. O le a faafefea nei la ona fai? Tagata e nonofo i le Palemene, ua filifilia e o latou itumalo, Ae omai e faavalevalea mea e fai. O le a faafefea la ona tatou talanoa i mea ia? Faafefea ona tatou talanoa i mea ia? Tagata nonofo i le fale e lufilufi ai upu o le atunuu o Samoa. Ae omai ma mafaufauga e sili na valea mafaufauga. Ioe. E lea ou te avatu le faleaoga lea. O le a le faleaoga? O le vale na fanau mai e le atoa le malosi i le tino, ma le vale e mafua e omai e malolosi atoatoa, ae sili atu na faavalevalea mea e fai. O fea la o vale ia e lua? Ioe. O le a la lau vaai i vale ia e lua? O fea o vale ia e lua e entitle le mea e tau o le faavalevalea? O fea? Matautia. Matautia le mea. A o lea ou te fai atu, e uma lava tagata ia e fetauai o le HRPP ma le FAST, ae le mate ai Samoa. E faaauau pea Samoa. Ioe, e i ai le taimi e alu alu lava le fasa fasa lava le isi i le pito lea i le HRPP faapea, ai, o le a saga tatou valea umi ai i le pito lea, o le mea sao le mea lea i i. Tatou o i o. Ia pe alu alu foi le vaega i le FAST ua le faia e le Malo fou le mea e manao i ai faapea, vaai, na fai atu, na ala nei ona ou palota ia faia le mea lea. A lea mai e le faia le mea, tifa au i o i le HRPP. Natura. Natura o mea o le olaga. Ae tou te iloa, e i ai taimi tatou te feoti ai ma tatou o ifo i lalo o le eleele, ae le uma ai Samoa. E le uma ai Samoa. A o le natura lea la a e faaauau atu lava mea lelei, e auau atu ai, faaauau atu ai ma mea leaga. Aisea? O le natura. Ae na tou oo loa lea i le Atua e ou le ona o tatou fesili loa laia lea. Afai o le natura lea o le Atua, le a le Atua lea tatou te talitonu i ai? Faleaoga. Afai o le Atua lea tatou te talitonu i ai, ona tatou iloa loa laia lea, e i ai le limit o le tagata e ola i le natura, ioe, faale-tagata. E limit tatou, e gata, e leai se taimi e avea ai tatou matua e pei ona talitonu ai nisi. Never. Ioe. E le oo le tagata i le natura o le Atua lava ia. O le a le Atua? O le Atua e alofa. E oo sou alofa i le alofa o le Atua? E oo i ai? Leai. E oo so tatou faatuatua i le faatuatua o le Atua? Leai. E limit le tagata. O a mea tatou te vevesi ai faapolokiki? A lea ua ou fai atu, o le upu le mea e sau ai le upu politics, e nono mai totonu o le upu Eleni le upu lea, politics. Lele ua matua iloga ona olopala ma tatou faaigoaina o le polokiki. E alu alu ua faavalevalea le mea na fai e le tagata poto, le tagata na aoga lelei, e alu alu ua faavalevalea mea na latou faia fai mai, leaga ua outou nonofo ma faapolokiki le mea. Toso lava toso, tuuai le polokiki. Ae a tatou o i le mea e maua ai le upu, e le leaga le mea e sau ai le upu. E lelei le mea na amata mai ai le upu. A ua leaga i le a? E fai fai lava amioga a le tagata, falo lava falo i le polokiki, tuuaia ai le polokiki, a o mea na fai e le tagata. Ioe. O mea na fai foliga faafiapoto le tagata. Ae na ona fai atu lava ua maua, fai atu lava ua lavelavea ai, fai mai, ia lea leaga ua outou nonofo ma faapolokiki le mea. Se i faauta la i ai. Lea tatou te vaaia i ai, taimi uma, taimi uma, avaavau mai nei luga i totonu o le fale fono, avaavau mai latou o followers a latou a le FAST, avaavau mai ia followers a le HRPP, ma faapea, vai lea faatoa uma atu lava le tausaga fou fai mai e fai le ia resolution e fai ia oo atu i le tausaga fou ua maua le filemu. Tatou te le i faia se filemu. Manatua na ou pese atu lava i le tausaga lea na tea nei. Fai mai ia faafilemu Samoa. Never. Ioe. Fai mai foi le upu lea na fai mai ia, na maliu Tamasese ina ia faafilemu Samoa. E leaga e tou te le o malamalama i le natura o mea. Maliu nei Tamasese. Ua uma ona faafilemu e le Atua Samoa. Ioe. Ua uma ona faafi... O mea ia e fetauai ai mea ia o, ioe, palalauvale atu, palalauvale mai. Natura o le mea. Tatou te pisa faapena i aso uma. Fai mai loa le upu a Samoa, e taulapalapa lava tama, a o le uso. Ia aua e palalauvale, palalauvale, ae e nofo tetei, ko kai loa ai. So le first cousin maua ma le tagata lea e palauvale mai. O le toto ivi ma aano. A o le mea tau o le alu pogisa, faatoa fetaui ane ai i le faalavelave o le aiga. Sole, fai atu alii, o oe tonu. Ae maua ena, toto ivi ma aano. Mea tau o le alu pogisa. Mea tau o le faasusususu pogisa. Ioe. A o le mea la lena e fai mai ai le natura, tuu i ai le taliga, faalogo po o le a le mea e fai. Ia, lele ua vevesi aiga sole, uso ma tuafafine, FAST le brother, HRPP le tuafafine. FAST le tamaloa, HRPP le fafine. Ua tatou vaai i mea ia. A o le ulugalii, ka fio la e sole. Ae vaai loa faapenei. O le a faafefea ona fai? Ia aooga i le natura. Tou te aooga loa i le natura. E i ai le taimi e fai mai loa, alu i lalo le isi. Alu i lalo le isi. E tu tu lava faapea le fia tu matie lea ma le fia sili lea, e vaai mai lava, e le o anoano atu le tagata lea, ua alu ifo i lalo. O le mea sosoo, palasi ifo loa ma ia i lalo. Tatou iloa loa le mea o le tau o le filemu, ua uma ona aumai e le Atua ia Samoa. E le i faafilemuina e Samoa Samoa. A o ai na faafilemuina? O le Atua. E afua i le a? Ina ua taunuu i Samoa lana tala e lelei. Ae le i faapea o le Atua lea faatoa taunuu i Samoa. Leva na i le Atua sa ioe mai le amataga. A o lana tala e lelei, lea na taunuu i le 1830. Na filemu ai Samoa. Mea na e tau o le filemu. Leaga e tatou te talanoa loa i le filemu, e misa faafia ulugalii, e misa faafia uso ma tuafafine. A o lea ua fai ma ou filemu. Ioe. O le a fai mai lava le tala lelei, aua tatou te tau fai feaei. Alu le isi i lalo, ioe, e te alu alu ai i lou faamaualuga ma lou faafiasili, e aoaoina loa oe e le natura e te palasi sao ifo lava i lalo, laugatasia le lalolagi ma laugatasia. Ae le iloa le taimi. E le iloa le taimi. Tatou te feoti ifo lava ma le mea lenei tatou te i ai. O fea la o i ai le le nuu ma le laueleele na feafioai ai Iesu ma le Tusi Paia na tusi mai ai le Tusi Paia. Lea la e fai mai isi o tatou fai mai, o lea e fai mai le Tusi Paia, o lea e fai mai le Tusi Paia. Ioe. Ae ana tusi foi la le Tusi Paia i le Pasefika ma Samoa, e tatou te tilotilo foi i le mea lena. E sau ai le ulu, e sau ai le fai, ioe, e sau ai le niu i totonu o le Tusi Paia pe ana faapea e a, e tusi le Tusi Paia i totonu o le Pasefika. Lea e tusi i o i le vaimea lea tatou te o fea le mea o i ai le sasae tutotonu po o le sisifo tutotonu e oo mai lava i le taimi nei o Vatau. Ioe. E tele mea e fesiligia pe a o tatou malamalama i le natura o mea. Ia, se i tasi tatou pese. E a? Tasi tatou pese, aua e te vave alu ese, se i tau koma, a se i tau koma foi, ia ae usu se tatou pese lea. Ia, se mea faafofoga. faia, ua lua faapea mai ai, o au o te le mai maua, so taimi na mau mea. A sa i ai luga o le musika, se ngai wa ova te lolo mimita, wa e whalawi loa mai ai, na mea i luga o le miria. He o te le popole, i tō talalo whai whai mai ia te au, aua e leo mawai, sau pau pau mai ai o lau whanau. Ai vaai o lua, mea alofa na foa i fua mai, e le Atua. Ia tatou whaonga tatau, ma ia tatou whamaoni ai. A leo le whai au le tui na nau, a ia whai ina ia ai, a tatou whanau. Suamalele whalelea, i lunga o le ea, sole e le o le whainga lena, o sia tātou mea. Ia tātou maua le fealofani, se tuuvia le feitanai, sa ili i le Atua mo se tali. He o te le popole, i tō talalo whai whai mai ia te au, aua e leo mawai, sau pau pau mai ai o lau whanau. Ai vaai o lua, mea alofa na foa i fua mai, e le Atua. Ia tatou whaonga tatau, ma ia tatou whamaoni ai. A leo le whai au le tui na nau, a ia whai ina ia ai, a tatou whanau. He o te le popole, i tō talalo whai whai mai ia te au, aua e leo mawai, sau pau pau mai ai o lau whanau. Ai vaai o lua, mea alofa na foa i fua mai, e le Atua. Ia tatou whaonga tatau, ma ia tatou whamaoni ai. A leo le whai au le tui na nau, a ia whai ina ia ai, a tatou whanau. Faafofoga o le ioe. Vai e oo ai mea o fatu pese. Afai na e faafogafoga mai upu o le pese lea na fai nei. Ioe. E fatu i lana i tagata o lo o faifai atu ia te ia. Ioe. E faapena lava le olaga lea tatou te ola ai. O le soifuaga ma le ola o lo o e soifua ma ou ola ai. E leai lava se taimi tatou te feotiae, ioe, e le i oo mai ia te oe ma au le mea e tau o le a? O le ita i le isi tagata. A tatou malamalama loa i le mea lena, ona tatou fesili ifo loa, aisea e te ita ai oe? O le a le mea la tagata na fai mai ia te oe? Afai foi na e faalogo, ioe, i ni mea na fai e le la tagata, ioe, ia, na o le na o le voice out opinion, that's it, uma. Aua le toe maumau ai le taimi. Pei o lena. Lea foi na manaia isi pese, mea lena lea na ou taina atu le pese lea. Se i o tatou matamata i ai ma faalogologo. Ioe, ina ua faifai e le isi tagata pese, le isi tagata pese, ia o le mea lea e iu i ai, o le faailoa i le lalolagi. So ia tou te fai e le maua sau tupe e fafaga ai lau fanau i lo outou taufaaleaga. Matautia. Lea o le a ta atu tatou tala mai Samoa lea ua ou vaai atu lea ua taunuu mai, fetaui tonu lava ma le tatou taimi, toe 11 minute, ia, mafuta mai loa ma Samoa. Oi, ia, lea la ua ou vaai atu, ua mafuta mai ia le tama ia Vui. Vui, malo le soifua. O le tesi na taua lea e fai, o le 5 le tali. Vui o e lagona mai? O e lagona mai ia Vui? Ia, na. Ia, ona o lea ua sau Vui i le taimi o le tatou o le tatou polokalame, lea la fai, lea la ta atu le tatou tala mai Samoa e fetaui tonu lava ma le oo mai o Vaa Aoao, ioe, ia ma faaauau atu tatou polokalame. Ia usi mai lau faafofoga, tatou tala fou mai Samoa. Siufogo o le taeao fou mai Samoa ma ana tamua lenei itula. Mai le $160,000 tala lea ua faamaonia e le Malo e toe totogi ai taimi na le toe faigaluega ai le alii leoleo ia Tupai Lelei Malefaga, talu se tuuaiga o lona faatamala i le faatinoga o lana galuega i se mataupu na aliae i le 2017, peitai, na toso mai lava lena mataupu ma toe apili ai e Lelei Malefaga le faatea o ia ma manumalo ai. O le mataupu lea na finauina e le Afioga ia Lefau Harry Schuster a o fai lona ofisa o loia i tausaga ua tuanai, a o le i avea ai nei ma Minisita o le Matagaluega o Leoleo. Na fesiligia e lau Leitio Polenisia le Afioga i le Minisita o Leoleo talu o lea ua faatoa totogi le tupe tele lenei ia Lelei Malefaga i le taimi ua pale mai ai i le tofiga Minisita i sona sao i lea faaiuga. Peitai o le tali a le Afioga i le Minisita, o le faaiuga ua i ai nei, o le mea tonu lava lea sa finau i ai, o le solitulafono o le faaiuga na faatea ai lea alii leoleo. Ae o lona ofisa o loia sa galue mai ai i na taimi o le mataupu lea. Na tofia loa e avea ia ma Minisita ma aveese atu loa lona ofisa loia mo lona tauaiga mai lena taimi e oo mai nei. Ma e leai foi sana tupe o maua ai, o le totogi o le ofisa loia na alu sao lava i le ofisa loia ae le o ia, e pei ona saunoa le Afioga i le Minisita o Leoleo, Lefau Harry Schuster. O le tupe e alu i o le ofisa. O le ofisa la e le o toe i ai se, e le o toe i ai se, aua ia le ofisa, ofisa owner toatasi. Na ua mavaevae le matou faiga paaga ma, ma Annandale Beef. Ia, ou sau loa lea na o au lava lou ofisa faaigoa foi ia Schuster Laws Samoa, o au le sole proprietor. Ia ina ua tofia loa au e avea ma Minisita, ia la ua tago ave uma le ofisa ua own e lou niece. E leai la se tupe mai le tupe e penefiti ai ia au. O le taunuuga lea taunuuga taunuu i o le finauga lea na ou finau ai i le taimi lena o faia le apili a Lelei Malefaga. E sese ana mafuaaga na ala ai i le Tulafono. Sese le faaiuga ma le mafuaaga na taunuu i ai e faamalolo le Tupai Lelei Malefaga mai le Ofisa o Leoleo. O lea la ua faamaonia mai e le Court of Appeal a Leoleo. O la e sao le finauga i le Tulafono lea sa avatu i ai e le matou ofisa. E pei ona ou faia i le taimi o loia foi loia e le matou ofisa. E talitonu le faafeagaiga a le EFKS Patamea Reverend Tanielu e toe fausia lava e le Atua lona malumalu. E ui ina sa pei o se mauga mafuli mai i luga o fanau lagona mafatiaga ina ua mu lo latou falesa, ae ua maua le filemu ona o faamafanafanaga taunuu atu e pei ona ia saunoa. Taimi nei ua savali i le ala le faafeagaiga ma le komiti a le Ekalesia e saili fesoasoani mo le toe fauina lea o se tasi olo o le Atua. O alofaaga ia faapena ona oo mai susuga i faafeagaiga, o uo ma e masani, ia aemaise foi le susuga i le toeaina o le Ekalesia, ia lea ua maua ai lava le mafanafana o le alofa o le Alii. Ia ua maua foi le toa. E moni lava ina mafatia ona o le faalavelave, ia, ae le mate ai lava le lamepa ia o le faatuatua i le Alii, o ia e ona mea uma. O ia foi e toe fausia lona malumalu. Talitonu o lea ua e savali i le ala e saili se fesoasoani. O lea ua maua ua tapena se leitio foni a le Ekalesia a o le afioaga o Patamea. O le a se taatiaga lea ua i ai i le taimi nei, sailiga a le o lau susuga i le faafeagaiga? O le manumanu sa o le alii faatoa 5 nei tausaga. Talu ona faaulufale ma faaaoga. Fai si tele tele o le aitalafu. E fia le aitalafu na i ai? 400,000 aitalafu. 5 tausaga la le umi nei talu ona e galue i le afioaga lea o Patamea i le Ekalesia. I le taimi nei lea o le a atoa nei le 5 tausaga. E te susu atu, o se falesa lena e fau ai i lou taimi pe te susu atu o tu le manu? Ia, ma te taulu i le alaalafaga ma e ona falefalega o le malumalu. Faatoa uma. Ia. O lau susuga la sa iai a saili tupe mai le 5 tausaga ua tuanai le taimi atoa e tau faauma ai le aitalafu lea. Lea lava tusa ai ma le faafesili. O anafea na faatoa uma ai le aitalafu? O le tausaga 2020, faatoa uma ai le tausaga ia aitalafu. Malo. Ia, pēlā foi ma nai nonogatupe sa i le Ekalesia ma matou tumau. Ia, taimi nei ua leai lava, o le taimi nei ia ua leai lava se talafu i ai. Pei o se fiafiaga lena sa i le Ekalesia, le aulotu. Ia, peitai ane ua tupu, ia, ua pei o se mauga ua mafuli mai i luga o le fanau, ia, po o le aulotu. Ia, a o le taimi nei, ia, e leai. E pea, mu pea le lamepa o le faamoemoe, e faatuatua i le Alii, ia, o lona malumalu sa ma lona mauga paia, ia, e saunia lava i le Alii mea nei. O le Aso Toonai Asau nei, e faataunuu ai se sailiga tupe leitio foni a le EFKS po o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Patamea mai le 8 i le taeao i le 1 i le aoauli i luga o le Talofa Famo a le Leitio Polenisia. I nisi o tala ua amata lava foi le tausaga i fita ma puapuaga, nisi o matua po o aiga, se tasi o afioaga i le atu Aleipata. Ina ua tau sailia ai nei e leoleo le mafuaaga o le maliu lilo o se tasi o alo teine e 24 tausaga le matua. O le faaletonu lea na tupu mai le Aso Toonai talu ai, ma o lo o faia pea i ai suesuega a leoleo i le mafuaaga tonu peitai. Ua ataata mai lava e pei ona taua e le Sui Komesina le Susuga Auapaau Logoitino Filipo, na faatupu lava e ia le faaletonu. Ma o lo o taoto ai pea lona tino i le falemaliu o le Tupua Tamasese Meaole i Motootua mo se faamaoniga o le mafuaaga o le maliu lilo. E ui i le tele o tusi talosaga na faila mo le tofiga Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, peitai e na o le tasi lava le tagata e fili mai mo le avanoa. O lo o tulimataia nei e le atunuu po o ai o le a avea ma Komesina tumau mo le isi 3 tausaga o lumanai o le Matagaluega. Ina ua fesiligia le Afioga i le Minisita Lefau Harry Schuster i se tala lata mai o le filiga o lo o faia nei, peitai na ia saunoa e toatele ni talosaga e aofia ai leoleo o lo o galulue i le taimi nei, o tagata mai fafo atu o le Matagaluega, ae na i ai foi talosaga mai atunuu i fafo atu o Samoa. O le tofiga lea e i ai foi ona aiaiga faaletulafono e pei o le aofai o tausaga o le tautua ma isi laasaga e tatau ai ona agavaa se leoleo e avea ma Komesina o Leoleo. O nā aiaiga faaletulafono sa le i mafai ona faamalieina i tausaga ua tuanai, peitai e le taumate o le a mataitu e le Malo ma mulimulitaia aiaiga e fili ai se Komesina o Leoleo. Saunoa le Minisita e le o toe mamao. Siufogoga o le taeao fou mai Apia, faaopoopoga i le taimi lava lenei le aso a taeao. Ia. Na ua outou faafofoga mai Samoa, ia o tala fou na mai le tatou atunuu lea faatoa taunuu nei mai lava. Lea ua outou faafogafoga i ai, ia a ua talafeagai tonu lava ia ma le oo mai o le tatou Malo. Sole se fai mea fetaui. Ia, manatu o lea ua talafeauga le maea atu o le tatou faalogologo foi i tala fou mai le tatou atunuu, ia ma le oo mai o lau Afioga i le aotusitusi o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, e faatalofa atu i le tatou polokalame i lenei vaega o le aso, ia o le ta polokalame masani foi nei i lau susuga i le lau Afioga i le aotusitusi o le Vaega Faaupufai a le FAST, ia po o lau fetalaiga foi Saleaula i lau Fetalaiga Vaa Aoao Alofi Po. Ia, faafetai i le Atua, o lea ua ta, o le ta feiloaiga muamua lea i lenei tausaga. Ioe, a o mo le tausaga fou. Faamanuia atu le tausaga fou. Ioe, i lau Afioga Susi. Ia, malo le folau manuia. Ae faatalofa maia i le tatou atunuu, ia o lea ua toatele le au faafogafoga mai i lenei itula afiafi. Talofa. Ia, avea lenei itula i le agaga maualalo ma le agaga faagaeetia, momoli atu ai foi faamanuiaga o le tausaga fou i lau Susuga Tuilaepa, paia lava lea i le afioaga e susu ai Tamaaiga i le Susuga i le Malietoa na faafofoga i ai Samoa, ia ae tainane foi le Saonalua, ia tainane foi ia alo o Malietoa, Pola Puipui aua foi matua ia Mago ma Liusiufanua, le mamalu ia Sapapalii. Ia le faafofogaaga Samoa i ou itu tetele i le tama ma aiga ae tainane foi aiga ma latou tama. Ae Le lailoa. usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ia ma le Vaa o Fonoti. Le faagaloina foi ia le motu i Manua ma Tutuila, aua o le tausaga fou lenei faatoa tatou toe feiloai, ua tuanai atu le atuvasa i le 2021, tatou feiloai 2022. Paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole, Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Tama le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, e le faagaloina foi tapuaiga a tatou faafeagaiga taulagi i so o se fata tapuae, o lo o faanonomanu aua le faafaileleina o le soifua faaleagaga. So o se tama fanau a Samoa, o lo o alaala ma punouai i so o se tafa o lenei foi kelope o lo o tatou i ai, aemaise le Malo tele o Meleke e fai lava ma taimuaga o mea lelei, ia ae tainane le tamaoaiga, ia faapea foi lo outou aao mafola e fesoasoani i le tamaoaiga ua lafotuina ona o faamai eseese. Ia, faamalo lava le folau o lea ua amata ia i tatou i lenei foi vaiaso lona lua o lenei masina ua tatou i ai. Talofa, talofa lava. Ia, malo faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Failautusi o le tatou aiga. Ia, ua ou vaai atu pei ua fou lava le tausaga, fou mai foi i ou fofoga, ua faafuga lou ao feagai mo lenei tausaga. Malo. Ioe. Ia, o le a tagai ia ua na ou valaau atu i lau susuga i le aso, pei o lea sa maua sou taimi, ae lelei la le ta amata mai i si vaega sia, ona o lea lava e felesi le mea, lea foi faatoa uma atu tala fou mai Samoa. Ioe, o taua ai le malumalu o si afioaga lea. A o lea la na maua sou taimi e talanoa ai ma le pe sao au, a faapea o lea e mafai ona e faamatalaina le tulaga ta te amata ai faamolemole. Ia, faafetai mo le avanoa i lau Susuga Tuilaepa. O le taeao nei i le itula e afa o le 8 na matou feiloai ai ma le tatou afioaga i Patamea, le afioaga e afio ai Lauano ma faapea foi le Aiga Sa Lauano, Foa ma Salima, faapea foi le mamalu o le Faleaana e pola puipui aua ia aiga ia. Ia ma le latou faafeagaiga taulagi, le susuga ia Reverend Tanielu o le Leulumoega. Ia tainane foi ia le afioga tama o le itumalo, le afioga i le Sui Palemia, Saoalii ia Tuala, i le, o ia lea o lo o fai ma tatou faipule mai le Gagaemauga numera 1, ia faatasi ai ma se tasi foi ua tusi matuaina, tau lava o le tuua o le nuu, le fetalaiga ia Semau, ia ma nisi o tootoouli o le tatou afioaga. Ia sa maua le avanoa e fai ai le faamatalaga a o le i agai atu i luga o faatalanoaga na tatala aloaia ai foi e le au tusitala ma faalauiloa ai le manaoga tupito o le tatou afioaga mai Patamea i le Gagaemauga i Toatane i Salafai. Ia ma o le malaia na mafua mai lava ona o nisi o faaletonu tau eletise, ma e faapea le faamatalaga e le o matua mau salī lelei le latou mau, a o lo o suesue auiliili, ia e pei o le mafuaaga na o se uaea sa mafua mai ai le mu, ia ma faaleagaina uma atoa lava le malumalu tapuai o le Ekalesia EFKS i Patamea. Ia, ma o lea foi ua uma ona tatalo mai, ia ua tuuina atu foi ia le aao mafola o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e fesoasoani atu ai foi sia foi alaalafaga ona ua sulu mai se fesoasoani, ma tatou te vaavaalua i le faamoemoe ua fuafuaina i le Aso Toonai le aso 15 lea o talaatu taeao lea, oi o le aso tofi taeao, aso Faraile, aso Toonai loa lea. Ma e fai la i lumafale o le Malo, Matagialalua, e faasese i le itu i sasae i le va ma le tatou nofoaga tutotonu o le turisi. Ia ma o le Aso Toonai la e amata i le 7 taeao la fai ai galuega, ia ma fai le tatou leitio foni. O le a foi se aumafola o outou finagalo, ia aua foi se fesoasoani mo le toe faatuina o le mila ma le ala e pei ona tulai mai ai le faalavelave. Ia o le sala atu lea lea faamoemoe ma o nei taeao lea sa tuuina atu ai i luma o le tatou upega tafailagi, ia le tatalaina aloaia o le latou faamoemoe o le a tuuina atu i le Aso Toonai. Faafetai. E le i ai se isi na aafia i lea faalavelave? E leai se tasi na manua ai, ona e tupu lea faalavelave e le o i ai nisi o le Ekalesia, ia vagana ai na taumafai atu latou e tineia le mu, ia ua vave tele ma e le gafatia foi e nisi toagaogao sa latou silasila ma latou mautinoa le taimi na mu ai le malumalu tapuai. E i ai se ofisa po o se vaega o le Department Fuimu latalata i lea nofoaga? O le vaega latalata o lo o i ai i Salelologa, o lo o i ai le tatou ofisa autu mo Salafai, ma ua faaaupegaina foi a latou loli tulou, ia i ai masini, ia i ai foi le aufaigaluega, ia peitai ane o lo o i ai tonu lava i latou i luga o le ala foi lea e pasi ia e latalata i Tapua. Pasi le mea lea e fai ai le pamu a Peni, ia ma agai atu ai i lou itu pe a faapea e te alu atu le magatolu foi lea i Moli, ia ona e seu lea i le agavale ma e agai atu ai, pasi le nofoaga tutotonu o le tatou Matagaluega o Faatoaga, ia ma e agai atu ai, pasi foi le mea lea sa i ai le pamu, tasi le pamu kesi sa i le auala lena, ia ma faasolosolo atu ai i ina o lo o i ai le tatou ofisa tutotonu Matagaluega o le Aufuimu i lena pitonuu o Tafua, latalata i Salelologa. Pe manaia si faalavelave lea vaa e mafai ona tilotilo i ai le tatou aiga faaupufai ona o lea ua tupu mai le mu lea, a o Salelologa e i ai le ofisa. Po o le a le ituaiga saosao e alu ai, e oo atu le taavale fuimu i ina i na vaimea o Savaii, ua liu efuefu le fale. Ae pei se mea e ono faatupu manatu i vaega ia ona ua siitia Samoa ua falepalagi uma aiga. Tatou te vaai foi la i ituaiga faalavelave faapea e ono faamata e ono faatupu manatu i le faigamalo se tulaga e toe fausia se isi i le taua lava lea talanoaga i sou manatu faafailautusi i se isi fale ioe tinamu faapea i totonu o le tatou motu tele i Savaii. Mo le taumafai ina ia faaitiitia faafitauli e tulai mai, ia faatasi ma le tali atu i ituaiga afaina faapenei, ua alagatatau e le gata i se, i se nofoaga pei o Fagamalo, pei ogatotonu i ai ia le alu atu lea i Matu, ae faapea foi le siu o Salafai i Asau, ia faatasi foi ma le itu Salega, pei e talafeagai lelei e pei ona e saunoa i ai. Ua aoga foi ia mea tutupu e mafai ai ona toe tapena, aua o le auga atoa, ia aua ne i faamaumauina se soifua, aua ne i faamaumauina ni meatotino, ia ae tainane vaega tetele e tai pei o malumalu. E le gata foi la i le tapenaga a le Malo latou i tulaga tau fuimu, ae talafeagai foi ona tapena ia Ekalesia mo le insurance. Pei o outou i Amerika e lelei tele i vaega ia, faapea foi Ausetalia, so o se fale lava e tatau ona i ai se insurance ona e le gata e faigofie ai ona toe vave ona galueaiina le galuega ma nonofo ai tagata, ia pe o ni kamupani e toe fai galuega a sea foi kamupani po o se pisinisi, ia e oo foi i maota tapuai, ua alagatatau. E sao lelei lava lau fautuaga lau Susuga Tuilaepa, o se tulaga alagatatau ona fai se faatinoga faapea. Pei o le atunuu lenei matou te i ai, e toeitiiti lava tofu le sili, e toeitiiti lava tofu le vaiaai ma mea o fale faapea. Ae pei la ua faatupu manatu vaa ona o le lotoifale o le tatou aiga faaupufai. E ono tapena se itumalo i le latou tai miliona foi lea e fai tofu le itumalo ma nofoaga faapea mo tinei mu, ona o lea ua siitia Samoa i mo o atufalega. Ma le faaaloalo. E ese le mafaigofie o le auala lea ua e saunoa i ai. Aua foi o le miliona lea e avatu o le tapenaga. Afai la e avatu e laveai ai se soifua, laveai ai ni meatotino, ia atonu ua talafeauga lelei, e le gata foi i lea, o lea pei ona e saunoa i ai, i le tulaga faaitumalo, e tatau lava ona atinae ia, masalo pe le o le tausaga muamua po o le lua, ae alagatatau ona mafai ona mataituina i fono foi a afioaga ma itumalo, ina ia mafai ona laveaina, aua a maumau le ola ua matua maumau lava, e le avane foi ni seleni e mafai ai ona ave i ai le tatou faamuamua, ae alagatatau o le soifua maloloina ia faatasi ma le laveaina o tagata. Ae sao lelei lau saunoaga, o se taimi muamua lea ua i ai ni seleni e faamatuu atu i itumalo, ia atonu foi o le a agai i ai ia se tofa foi ma se faautautaga, e le gata i itumalo, afioaga, ekalesia, ia ae faapea foi ia le Malo ua tulai mai nei, e alagatatau ona i ai se fesoasoani tumaoti e tali ai manaoga faapea. Malie, malo faafetai. Ia o le a ta mei ese ma le faalavelave e pei ona i ai. Ua fai si umi o le va o le ta leaga malolo le leitio i le 2 vaiaso mo le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae manaia leaga ua fai si umi atu o le tatou faamoemoe foi lea na alo i ai le, ioe, ia le Thanksgiving Ball a le tatou aiga faaupufai lea na fai. O le a se tulaga na i ai i lona tamaoaiga i lea po, ia, ina ua uma ona faamaopoopo e talafeagai ma tagata sa auai? E a o le i avatu se tali e tusa ma lea po, e muamua lava ona avatu le agaga faafetai. Faafetai tele Tuilaepa mo lo outou fesoasoani mai la outou laulauafono, faatasi foi ma le tatou leitio, le siufofoga o le taeao fou radio i totonu lava o LA, na tou tali mai e tusa ma le tatou corporate table. Ia lea foi na tou silasila mai, e 2 manumalo na manumalo ai faifeau na i ai i le tou laulau. Faafetai. Ioe, na i ai faifeau e le gata sa tofu i latou ma pea ma latou faletua, ae o latou laufofoga fiafia, lea na maua ai faailoga o pea sili na aulelei, matagofie le tuiina, toe aulelei foi ia le tama ma le tina, ia ma aga tausaafia. Pei o lena lea na maua, e 2 la na maua mai le laulau a le tatou leitio mai Amerika i LA. Ia faafetai tele lava. E le gata i lea, lea foi na e fesoasoani ma faamaopoopo mai e ala i le tatou Fast Supporters a Amerika, ia po o ina lava ia tatou, lea la foi na matou galulue lea po, lea foi sa i ai outou sui sa matauina ia agamalie ia faatasi foi ma le faatamalii i ala uma na matou galulue faatasi i le afiafi, faatasi ai foi ma nisi o aiga mai Amerika, lea foi sa totogi mai laulau o a latou lava aiga ua o mai masani ma ekalesia, sa outou gapatia ma fesoasoani. Faafetai, faafetai tele. Atonu se taimi foi oo atu se faafetai faalautele a le Afioga i le Taitaifono. Ia o lenei itula ua maua le avanoa, faafetai tele lava e tusa ma lo outou maau, tusa ma lo outou sapatafaia, ia e tainane faamanuiaga tetele mo le tatou po fiafia, o le po o le Aso Tofi ia i matou, o le po lea o le Aso Lulu i lena i le tou itulagi, ia ma sa faatumulia lava le po, e le gata i laulau na faatau, a o le faitotoa ua fiu e taofiofi tagata ua agai mai lava e faatau a latou pepa ulufale taitasi, ia ma agai mai totonu, sa le mafai ona taofi ona o le aso fiafia, o le aso faafetai. Pei o le agaga lena sa tuuina atu ai, ia ma na matua tumu, tumu le tatou fale, ua leai se vaipanoa, ua tau fai fiafia uma tagata. Ia ma o se tala fiafia lena lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa i so o se tafa o le lalolagi, faafetai mo lo outou fesoasoani mai. Malo, faafetai. Ia pei o le pei na back to back lava ia fiafia a tatou ina ua maea le tou fiafia, ona e vaai atu e leai se isi o outou na fifilemu i se laulau i le po lea. O le faamoemoe lea na toe tapena ai le tou fiafia o le Kerisimasi. E moni lelei, ua mou atu foi atuvasa ia o le 2021 i toe seaga ona uma lea, ia pei o lea na talo ai foi afioga i taitai, ia ma tapena ai lea po o se po fiafia, ia na outou silasila mai na maua ai ma le seleni sili ona tele na faitauina, ia ma faaaoga foi i se auala faigofie, ia aua le atinaeina o le lotoifale o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia ma o lea sa outou silasila mai ai, ia ina ua foi mai foi malologa, ia ona fai foi lea o le tala e le afioga i le tatou teuoloa ma le latou foi komiti e pei ona i ai le po o le Aso Faraile se i mavae atu, ia pei o le tulaga lena lea sa faatinoina ai foi ia galuega faapea. Malo, faafetai. Ia, Vaa le ua vaega ua uma atu tausaga fou, ua uma foi taimi fiafia. O lea ua toe foi i le mea o le soifua galue. Tausaga lea ua mavae Vaa o le alaga na alaga ai le atunuu, ia suia le Malo. Lea ua sui le Malo, sui mai i le tatou aiga. O le tausaga lenei, o le a se faamoemoe a le Vaega Faaupufai po o le tulai mai o le Malo fou ina ia mafai ona faaauauina le alaga lea, ia suia le Malo, ua suia le Malo. O le a se faamoemoe o agai i ai le Vaega Faaupufai ma le Malo fou i le tausaga lenei? E mulimulitai pea le anavatau e pei ona savalia ai ala, e ala lea i le savali o le faalauiloa po o le road show, o lea lava na taulamua i le vaega lea o le finauina lea o le LTC ina ia toe ave i tua ia ia Tulafono. Le gata i lea, o le siitia lea o le penisiona faatasi ai ma le faaitiitia o le tau o le eletise ma le suavai, o le so o se ituaiga auaunaga a le Malo o le a faaitiitia mai le 20%, ia faatasi ai foi ma pasese o vaa i le va o Tumua ma Salafai, ia lea lava ua faatino na vaega. Le gata i lea, o vaega tetele la ia o le a tolaulau atu pei o lea na i ai i le tatou anavatau, sa tuuina atu pea i lea itumalo ma lea itumalo, o le tulaga lea e mafai ona palota mai i tatou i atunuu e mamao. Ma tasi lena vaega ua matua galulue i ai le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia tainane foi ia le tapenaga a le lotoifale o le Palemene e ala i lona taitai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ina ia mafai ona faamautinoa le tulaga e tupu lava le vaega lea i totonu lava o lenei paeaiga o le a oo atu i ai. O vaega tetele lava ia e le mafai ona tuutalaloa e le tatou aiga, ona o lea sa tali mai ai le tatou atunuu e le gata i Samoa nei, a o atunuu i fafo. Tusa foi ma le tou gapatia ma le olooloia, ae le gata i lea o le aiatatau a le Samoa ia. Filifili ai ia po o fea palota i ai, po o Niu Sila, Ausetalia, Meleke, Hawaii, ia po o inei foi i Tutuila po o Samoa nei, o le tulaga lava lena e tatau ona faatino i ai. E le gata i lea, lea na tou faafofoga i le mafuaaga na ala ai ona savali ese ia le afioga i le Minisita o Eleele i le taimi nei, a le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Susuga i le Laaulialemalietoa, ona ua aveese le nofoa o Saleaula, lea sa 21 ai nofoa o Salafai, ae aveese toe 20, ae faaopoopo le 4 i Tumua nei, lea ua 31. Ua vavamamao ai lea ua 20 31. I ai lona talitonuga, leai e tatau lava o nofoa ia sa i ai mai a o le i tapenaina le Tutoatasi i le 55 faasolo mai le 59, 60, 61, 62, o lo o i ai lava nofoa nei, a o se mea fou lea e le i atoa le 60 tausaga e toe aveese, ia pei o lea na pisapisao foi ma lagona lona siuleo ina ia fai pea le vaega e talafeagai mo Samoa i le toe faamaopoopoina mai o lea foi nofoa na aveese mai Salafai. Ia tasi lena vaega o lo o i totonu o le anavatau. O vaega tetele lava ia o tulaga foi mo eleele, eleele foi ia lea ua faaaoga e le Malo, peitai ane ua alu alu ua le toe faaaogaina e le Malo, ia lea foi i ai le talanoaga mo afioaga le ua tuamaota ma tualaoa i ai, ia ua alagatatau foi ona toe faamamulu na eleele ia mo afioaga ia, aemaise foi nai nuu nei pei o Faleula, faasolo atu ai Malie, faasolosolo atu ai foi i nai nuu na. Ia, o a ni eleele e le o faaaogaina e le Malo, ia lea foi sa au i ai le tatou tala. Ma e alagatatau ona faatino na vaega i ona auala faaletulafono ina ia manino ma lelei ma faigofie mo le atunuu ona faaaoga eleele e le o toe faaaogaina e le Malo, a o la e i lalo pei o lisi a le Malo. Ia pei o vaega ia o lo o lagona ai lava siuleo o le atunuu e tatau ona faatino. O mea totino ia, ia le gata i lea o le miliona tala lea lava tatou te talatalanoa, ia ma tapena le lotoifale ona o le tele ia o taiala e tatau ona fau ni Tulafono e taialaina ai le tufatufaina atu o tupe ia e le gata i tausaga muamua, tausaga 2, 3, 4, 5, ia e faatasi foi ma isi paeaiga pe a gasolo mai, ina ia aua ne i i ai se vaega e numi ai le fau, ia ma faaitiitia ai le faatauaina o le valaauga i le miliona lea. Ia, o lau Susuga Tuilaepa, o vaega tetele lava na e tatau ona asaasaina e tatou i se taimi vave. A uma atu le isi anavatau, faatino le isi anavatau, faatino le isi anavatau, e tau atu ai, ia, o le galuega o lo o galue ai le Malo, e le o se Malo malolo, pe se Malo momoe, a o le Malo e tatau ona galue, galue mo ona tagata, ae le galue na o le Malo ma le talafatai i Apia, a ia faasopoutu ma faasopolia le latou faasoa, e le gata i Aleipata, faapea foi Siumu, Falealili, Safata, faasoa mai Lefaga, faapea foi Aana, ia, sau i Tuamasaga nei o lo o tatou i ai, ia faapea Anoamaa, Fagaloa, so o se pitonuu e oo atu foi i le motu i Salafai, Manono ma Apolima. Faafetai tele. Faafetai tele lau Afioga i le Aao Tusitusi manino. Lea ua e pai tonu lava e tasi lea vaega taua o le ta talanoaga, ona e pei e agai lava le ta talanoaga i le lotoifale o le tatou aiga faaupufai. Lea ua e taua le vaega tetele ia o le anavatau ia po o le manifeso ia ona faapea ona faalauiloa i le atunuu. O le a sau silasila i le mataupu muamua lea na e aumai? O faafaigofie ma lau faafogafoga i le talanoaga ioe i totonu o a outou fonotaga e fai, le mataupu lea a matou nei i fafo, o le a sau silasila mo sau upu e, a o le toatele le au faafogafoga lea e faafogafoga, se mataupu e faafaigofie ona fefulisa'i ia matou nonofo fiafia ai ma le mautinoa o le a matou palota atu i le faiga palota o muamua. Ia, manatua pea Tuilaepa a o faagasolo le tatou agai itumalo. Malie. E pei o auala ia na saunoa ai ia tatou taitai. E leai se faigata aua o lo o i ai ia tatou konesula. Malie. O lo o i ai foi ia tatou komesina. O lo o i ai foi ia o tatou tagata ia totogi e le Malo e ta'u e i Niu Sila latou, e ta'u i latou o tagata e faaulufaleina atu ia le tamaoaiga. O lona uiga i Niu Sila e pe 10 lava tagata la e totogi e le Malo la i Niu Sila. E tasi ia vaega e faafaigofie ai, e le gata la i Aukilani, la foi i ai nisi i Wellington, la foi i nisi i le motu i lalo. E leai se faigata aua ua uma ona fai e atunuu tai pei o le tou atunuu tele i Ameleke, i Ameleke. O lea e palota atu tagata i inei agai ia outou. O lea foi e palota atu tagata i inei agai i Niu Sila ma Ausetalia. E leai lava la se eseesega o lena auala. Pau le mea o le faaaoga i tagata la ia ua sitiseni Samoa. O tagata la na ia e tatau ona palota. Tagata sitiseni Samoa la ia o latou sitiseni Samoa. Ou te le mailoa la ia outou i Amerika pe o le vaega e lafoai lau sitiseni Amerika ina ia mafai ai ona avea oe ma sitiseni Samoa ina ia mafai ona palota mai. O Ausetalia o le mea sa matou nonofo ai, e mafai ona lua au atunuu e te sitiseni ai, o Samoa ma Ausetalia. La la e mafai ona tupu le mea lena i Ausetalia, aua e lua au sitiseni. Ou te le iloa la i lea pitonuu. O la foi la i ai konesula i Sini, la i ai i latou o lo o vaaia ia Canberra le laumua, ma e faigofie foi la i Ausetalia ona fai lea mea o le palota mai. E leai foi se taugata tele. Ia le gata i lea, o le tagata lava o i ai lona loto mo Samoa, ia e mafai la ona palota mai ua la la sitiseni ia Samoa. E pei o tulaga na e tatou te galulue faatasi ai, le gata i le faigamalo, ia o tatou foi o tagata o la e fia palota mai e tatau lava ona faatino ia auala sao ma avea tatou o sitiseni Samoa ina ia tatou palota mai i Samoa. Malo faafetai, ou te talitonu Vaa e laugatasia foi Amerika pei o i Niu Sila ma Ausetalia. I se i le i fai ai sau research i le vaega lena. O i ai se konesula a tatou Samoa i nei i Los Angeles? I i California? Ou te iloa la e i ai le tagata i New York, a ou te le iloa la i California, aua o California o le matua toatele o Samoa. Ioe, e moni. Pei ua alagatatau foi ona i ai se isi o tatou i le gata la mo fesootaiga lava mo tatou tagatanuu, a mo fefaafetauaiga foi, ona e tele ia tagata i totonu o tele tele le tou aai. Ioe. A o se auala, ou te le mailoa ae manaia po o le isi talanoaga, o le a ou alu e fai sina au sailiga, ia ma faamatala atu ai po o i ai se isi, po o latalata atu pe leai, ia ona tatou e talanoa ai lea, ae ou te le o mailoa i le taimi nei. Manaia tele lava si vaitua lea ua sa i ai si tamaitai sa i i le matou vaiaai e nofo i le nofoaga e tau o Palo Verdes, ia le tamaitai o Tuitoga Matoe Terry Porter. Pei o ia lena, ou te le o iloa po o tumau pea po o ia, pei o ia lena sa ave i ai le faatuatuaga o le Malo talu ai e fai ma konesula i inei i Los Angeles, California. Ae pei e manaia lou toe saili i le pito lea, ina ia faapea, ona lea ua e maua mai, o Samoa, o le toatele o Samoa i inei i California. Malie la. Ae lelei ona toe vaavaai ai i le vaega lea. Ia, E mafai ona toe tau mai le suafa o se teine na faamolemole Tuilaepa, lea la fesili i ai. O Tuitoga Matoe, Tuitoga Matoe Terry, Teresa. O Terry o lona suafa na e silafia ai e matou i nei Amerika, o Teresa, o Terry, T-E-R-R-Y, Terry Porter, Porter, P-O-R-T-A, ia, po o le sao, ia na, pei e foliga faapena. A o, a sa i na i LA a la? Ioe, i LA. O, longa, o, lana, o le title la ia, o le konesula. O le konesula, ia. O te manaia le ta talanoa i ai, toe faamautinoa ia po o tumau pea le tofi si tamaitai. Ioe. Pei uma lava le vaitaimi o Tofilau na ou i ai, sa i ai ia si tinā lea, ia ua faasolo foi ina matua, ioe. E vaavaai i le tatou aiga ma toe silasila i ai, ona o i inei pei e centre i ai Samoa, i inei i le vaai, e toatele Samoa i inei i California. Ia pei ua matagofie si mea lea ua pai ai le ta talanoaga a Vaa. Ioe, e mafai foi ona toe fono le tou ia ma e avatua i totonu e toe silasila mai ai i le vaega lea. Ia, a o ta i ai i ua tame'i ese ma le vaega o le anavatau, o le a sau silasila i totonu o le tatou aiga i le Tamaitai Palemia, e i ai se suiga o le aiga mai le tausaga ua tea i le tausaga lenei ua faagasolo, lea ua vaiaso muamua, le vaiaso lona lua lenei, o i ai ni mea tetele o lo o agai i ai le tatou aiga ia uma ae foi lenei tausaga ua tulai mai se suiga i lo tatou atunuu? Ia, faafetai Tuilaepa. O le vaega muamua lava talu mai na tulai mai le Afioga i le Palemia, ia tainane foi ma lana Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma Sui Fofoga Fetalai, ia tainane foi ia Afioga i sui usufono. Mai ia le amataga i lau vaai pe na tele tele se faamalumalu mamafa o le tulaga stress. Le tulaga na ona ua matua ua le iloga le ituaiga galu fati na fati mai. Ae ese le aoga o le fiafia lea na fai lea e tau e tatou o le Thanksgiving Bowl. Ia ua ataata ma tatou militino ai ma le lautele, toatele o tagata na pue ata ma le Afioga i le Palemia, ia le gata i lea na talanoa, na i ai lava tagata omai talanoa e le i talanoa muamua. Ia, faatasi ai foi la ma le tatou fiafia lea na fai taitai lava ma le tatou fast lea na fai i le po o le Aso Faraile na uma atu nei. Ia ua pei ua maua ai se lagona foi lele saoloto e talatalanoa ma nofonofo, pei ua toe tu ma toe tomanatu, ia ma toe vailiili ma sasaa le fao, toe silasila, pe o gafea tonu le mea sa tele ai le manuia, a o fea tonu foi le vaega sa tele ai le tiga. Ia, afai o i ai ni tiga, faatafea atu, ia o i ai ni manuia, ia atili ai ona faaleleia. O le tulaga lea na i lau lava matamata atu i ai, o lea ua agai mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia tainane foi ia o tatou taitai, e tuu atoa lo latou malosi e tapena ai lo tatou sa folau, aua o lea ua uma ona i ai le tatou manifesto, pei foi ona e saunoa i ai, ua i ai le tatou anavatau, ma e alagatatau ona tali, mulimulitai pea i i le anavatau. E faigata tele ona i ai ni mea faaofi taugata, ni poloketi e sili ona taugata e toe tau faaofi mai, e foliga mai e le talafeagai ma e se vaega lena e tatau lava ona aputiputi ma faaaoga tatau ia tatou seleni e tali ai le anavatau lea na tatou fauina mai, tatou malaga faatasi ai ma le atunuu. Ia, a i ai nisi seleni o totoe, ia o la foi e lava le tofa i le Afioga i le Palemia e faatino ai ni galuega emergency e matua moomia i le faafuasei ona oo mai pei o mala faanatura, pei o faamai, e pei foi o le mu lea na tulai mai, le mu lea mai Patamea. Ia o se vaega lelei tele lea na e saunoa mai ai, o se tuualalo sili na manaia, pe le alagatatau ona fai foi la ni fale a le Matagaluega o Fale Fuimu ia i nisi tafa o le atunuu ina ia vave ona oo atu ai ma faaitiitia, aemaise ia laveai se ia se ola, se soifua ne i mea ane ua maumau. E pei o auala manaia tele lau faatupu manatu, o auala ia e tatau ona talanoaina ma mataituina, ona e tatau ona tapena lava i auala faafuasei e tulai mai, a o la e i ai se mea tatou te tua i ai. O le tulaga lea na e taua, aua ua talafeagai manaia foi lau saunoaga e uiga i si tamaitai lea o Tuitoga Matoe, Jerry Porter. E, ona o le tou pitonuu, o lea foi ua talitonu le Malo e tatau ona agai tonu atu lava ia tatou fua o faatoaga, lea e fai ai le tatou Export Import Authority. O le o le tou pitonuu lea e numera 1 i le lisi. Malie. E foliga mai la o lea ua sao tonu lava lau saunoaga, ma e tatau ona tuualalo foi le mataupu lea i ma avatu foi ia i latou e fitoitonu i ai ia le mataupu e avea ma latou mataupu i totonu o le Kapeneta, ina ia latou silasila totoa. Ou te iloa o mea lelei ua outou taulagalaga mai ina ia manuia afai e fau atu e tatou lo tatou sa i nei, ae tini ina i se auala lelei, e tatau la ona i ai se vaega e tali mai ai foi ia outou afioga, ia aemaise tatou i Amerika, e tusa ma le tatou Export Authority lea e fuafuaina se mea e to'a i ai a tatou oloa, ma e leai foi se aoga o le alu atu o le oloa ia outou, ae leai se tagata faigaluega a le Malo e latou te mataituina ma latou iloa o a ea oloa e manaomia e Samoa i totonu o le tou foi taulaga, o a oloa e tatau ona ave i ai le faamuamua, o le a le ituaiga tau e faatau ai, o le a le lelei, o le a le tele, o le a le itiiti. O vaega uma ia lea na e saunoa ai la i sia foi tamalii o Tuitoga ma Matoe. Ia ua matua ou fiafia au i lea mataupu, e tatau ona ou tau na ou musumusu ai foi i Minisita e fitoitonu i ai. Ia, ma ou talitonu foi po o lau foi ua i ai i lalo o latou foi lisi, ia e mafai foi ona ou toe tuualalo atu i ai. Faafetai. Ia, faamalulu atu, o lea faatoa message mai le tagata, e sese lau last name lea na tau atu. Ia pe, ia, o le tala foi lele a o faatasi lava le is ma le was o le mea lava e tasi. O Rotter, le igoa R-O-T-T-E-R, e le o Porter, faamolemole. O Rotter. O Rotter, R-O-T-T-E-R. Ioe. Faafetai, lea ua maua. E faafesootai ti tinā, ioe, po o pea, po o tulaga pea. Ae mai e mafai ona ma fesootai e tusa ma le tatou, lea la ua e taua le tatou oloa ma le tatou container muamua, lea o le a ta oo atu loa la i ai i le tulaga lea faamolemole. O le a se tulaga o i ai fua o faaeleeleaga ma galuega a le aufaifaatoaga ma le taumafai o le tatou atunuu e siitia ia itumalo uma ma tagata uma, ia aua ne i gata le vaai a Samoa i le infrastructure ia po o galuega tetele i faletetele. O le a la se vaai a le tatou aiga i le social development ma le faatauaina o le tai miliona tala lea ua ave? Ma le faaaloalo. Ia, faafetai tele Tuilaepa, e le natia. O le mugala lea na tulai mai amata mai Iulai, Aokuso, Setema, Oketopa, ona faatoa amata ona tau pau nai timuga ia Novema, Tesema, ia lea foi e timu mai le taimi lea e le tele. E pei o nai mugala na sa amata ai ona tau faaitiitia le ola o tatou, aemaise lava ia taumafa lea o le talo ma le taamu. O le mafuaaga foi lena i le maketi, ua taugata foi la le talo ma le taamu i le taimi nei. Ae o la lava e tele, ae le o maua le lapopoa sa tatau ona i ai ona o mugala. Lona uiga, lona uiga a ninii, ia ua tele la talo, ua le tolu ni talo e faatau, ae ua peu 10 talo ia faatoa maua se tau talo. Le tulaga tonu la lena. Ia lea la ua toe sau foi le talo, ua tele lava tele faatoaga le galueaiina i le taimi nei, ae peitai ane, e le o tele la talo lapopoa i le maketi. La ua amata ai ona toe alu i luga le tau o le talo i Samoa i le taimi nei. Manaia le fuata ulu, lelei le fuata ulu, la foi maua nai taamu, la e lelei le ufi, aua o le ufi ia i lalo lava o le palapala tulou e le i luga, la e lelei ufi, ia faapena foi fai, tele le fai. A o le mea sili na tele i le taimi lenei, o le matua fua o le mago, fua o le vi, o le matua tele o le sasalapa, o le avoka, o le koko ia. Ia o koko sa gata le fuata koko i le 2020 ia Oketopa, a maua nisi koko e maua mai ia Novema. O lea foi sa ou sa tau le koko i le Aso Toonai lea na tea atu nei. O le la e tele le koko, tele le mago. O fua la o laau la e tele i le taimi nei, o le matua tele lava. E mafua ona o le koko e lelei pe a le tele se timu. A la ua lelei le fuata, ua lelei le fuata. Faapena foi le mago, o le ulu, o le matua lelei lava le ulu i le taimi nei. O le tulaga lena o lo o i ai tatou, e ui lava la na faaitiitia le lapopoa o tatou talo, a o la e lava e laveai le taamu, o le manioka, o le ufi, ia faapena foi ia ulu, tele le ulu i le taimi nei. Malo faafetai, a o tai i ai i le vaega lea, o le a la se ata faataitai o le oloa lena o le a sau i le container lea e taua le sau masina fou, faamolemole. O le oloa lea e alu atu a tatou ma e taunuu atu ia outou i le faaiuga o le masina fou, o le talo, le numera 1 na e tele, ia o le taamu, ia ma le ufi, ia a la avatu ai ma le tele o le koko, ia avatu ai foi la ma i ai le auala e avatu ai le esi foi lea ia outou e tuu e faafulisa, faamalo, ona avatu lea i pepa i ila lapopoa malolosi e oo atu ai i ina o lo o felesi. Ia, tasi ai foi la ia lea ma nai ulu e le tele, ae pei o le amataga lena o le tatou container, o le amata atu ai i ina i LA e taunuu atu i tou afioga, ia ona faasopolia lea po o fea se isi pitonuu e agai i ai, ae pule mai lava outou o le a tatou galulue amata, o le container e amata ia outou, ia faatasi ma Aukilani. Ia, malo, faafetai. Manaia leaga o lea ou te vaavaai atu e toatele tatou ia e faalogologo mai. Ia, o lea e matau mai Samoa o le faaiuga o le o le Frozen la lea o le a sau muamua. O le Frozen la e muamua atu o le mafuaaga Tuilaepa o lo o faaletonu lava taimi o vaa foi ia e taunuu mai ai. O nisi taimi fai mai e tapena i le aso 15, o lona uiga o le Aso Toonai. Ae o atu nai tagata i le aso 15 o le Aso Toonai, ae fai mai ua toe tolo ua tuai ona oo mai le vaa, ona o le utiuti o vaa, ia po o taimi e fai ai ia faanofoesea o le auvaa, ia ua oo i le isi vaiaso, ia po o le 2 vaiaso taofi, a o lea ua uma ona tapena. Ia o fea la la agai ai nā mea le lava ia tulaga foi uma ane ua leai se freshness. Ia pe la tatou amata atu ia i le frozen. E sefe lena mo tou afioga le fofoga taumafa, toe sefe foi mo i matou le tapenaina, seia oo i le taimi o le a matua mautinoa e lelei e le toe poloka tatou vaa, ia ona alu atu foi laia lea o tatou talo foi lea le fresh taro, ia ma tulaga faapena. Manaia, manaia foi ae tuu ane ma se aano o se niu mo le vaisalo. La tusi i lalo le aano niu e fai ai tou vaisalo. Ioe. Oi, o le isi mea e moomia tele i nei lau susuga i le, o le mea o le magisia. Okay. Ioe, e alumia tele i nei le magisia ia, mo tamaiti, mo whanau faamolemole vaa. Ia, o le a ta fesootai pea, e tapena mai ia nisi vaega e te silafia, aua o lea lava le taimi e tapena ai nai vaega laiti na, a na outou faafofoga mai taumafa, ia o taumafa na o lea e ave i ai le faamuamua, a o i ai lava nisi vaega tou te finagalo e avatu, ia faaleo mai e lau susuga pe a ta talanoa i tua, ia ona tapena atu ai lea o le tatou container ma tatou oloa. Tai, o le tā koko lea e expect mo le vaiaso lenei, ia ua, lea ua uma foi ona faatau, lea ua i ai le oka a tagata ua taunuu mai, ia e vave lava le, ioe, o lona uiga e taunuu mai le koko i inei ua pre-sold, ua alu le tatou koko mo le taimi nei, ona o lea ua ta talanoa i vaega ia. Ia pei o le Aso Toonai o outou na e taunuu atu ai le koko Aso Toonai nei. E. O lea ua alu le koko Seattle. Ia, na ua agai sao ai ai i le tuatusi lea na e momoli maia, na ua agai i latou tusa ma le manaoga na aumai. Tai. Ia, o le a, lea ua ta lalata i le siui o le ta polokalame. Vaa, ua uma ona e taua le tele o galuega a le tatou Aiga Faaupufai, ia ma le agai atu, ioe. O lea ua 2 tausaga, lea ua savali i le tausaga lona lua, ioe. Ae toeitiiti lava afa le tausaga e le i i ai se tatou Malo, ioe, pei o le mea lena. A o le vaega mulimuli lava o le ta polokalame Vaa, o le a avatu i ina. Te saunoa ia ona e i ai le isi ta Malo e mulimuli mai, o a ni mea o lo o tapena i ai le tatou Aiga Faaupufai e aofia ai ma palota ia ma faamasinoga ia e totoe, o le a se taimi lata mai e faauma ai ia mea Vaa, ia faamasinoga ia e totoe e toatolu lea e totoe, ia ma isi lava mea fou ia ua ta faalogologo atu nei, ia e aafia ai ma le... Leai, o le a avatu pea lau fesili sao lava i le mea lea mo le faafofogaaga a le atunuu. Lea ua tuuaia le Fofoga Fetalai i le mea na faia e Leatalii. O le a se vaai a le tatou Vaega Faaupufai i le tulaga lea? O le a se tulaga o... O le tulaga lava lea i le afioga foi ia Afualo Darryl Mapu. Ou te, na tou te silafia o le suafa atoa lena o le susuga foi i le Sui Komesina o Faiga Palota. A tou silasila i ai i le suafa na i ai Afualo Darryl Mapu. O le suafa na, o le suafa o le Fofoga Fetalai, o Papalii, Oloipola, Masepaa, Lio Masepaa. Ia pei e le o i ai se mapu i totonu o suafa uma na, ou te le iloa i lau faafofoga pe a. Ia, e moni lava la i tusa i le tou faafofoga o le atalii o le afioga i le Fofoga Fetalai, ae e fai, e tumau lava le faiva o Afualo ia, o lona ia tiute ia na tauave i ai, ia ma na galue mai lava ia o ia i lalo o le Komesina o Faiga Palota e sui, o ia o le sui Komesina o Faiga Palota. Ia, ma e leai se vavalalata o ia gaioiga uma ia ma le afioga foi i le Fofoga Fetalai. Ma e le tauleagaina foi la le Fofoga Fetalai, ona o le tulaga ua i ai le sasi foi a le afioga ia Afualo. Upu a le atunuu ia e au le tauola, au le fagota. Ia e le ata foi se faiva ia ma se maumau. Le a foi se lototele, o le a foi se taumafaiga a le afioga ia Afualo, ia ua sasi foi ia lana ia fuafuaga, peitai ane, o lea lava e alo atu ia e tusa ma tulaga tau faamasinoga na te teena uma ai nei moliaga. Ia ona tatou mautinoa uma ai laia o ia vaega uma, lau Susuga Tuilaepa, e le o po se lilo i lea vaega, ia ma o lo o galue lava lava le Fofoga Fetalai ia e tusa ma lona tiute faa-Fofoga Fetalai. A o le afioga foi ia Afualo, ia o se uo lelei ia te au, mo le tou silafia na ou asia o ia i le Aso Toonai. Ioe, na ou oo i ai asi, fai le ma tatalo, ia ma faamafanafana foi i ai i le atalii. Faapena lava le tulaga o i ai, o se tagata, tulou suafa Afualo, tagata usitai i le maua va nonofo ai. Usitai tele. Ou te le mailoa nei mea tutupu mai, o fesili lava i ai i Afualo, ia e faapena lava. Ae tuu ia se i oo i le taimi o le faamasinoga, ia ona tatou mautinoa lea, ia po o i ai foi se isi o i tua nei mea, nei mea ane e avatu tala, ia ae manino ane mata o le vai, ia o lo o i ai nisi o lo o tapena maia nei mea i tua ma tauleagaina ai foi ia le afioga ia Afualo. Faafetai tele, faafetai tele o lea ua tele mea ua manino ai le atunuu, ioe, i vaega uma o le tatou Aiga Faaupufai i Samoa. Ia, tagai ia i le vaega mulimuli, ona o le ta taimi, Vaa, faamolemole lau Afioga i le Aao Tusitusi. Ia, aumai se tala, o le a se taimi lata mai o faamasinoga ia e tatou te vaavaai atu i toe 3 lava ia e totoe, ia ma nai tamaitai foi lea, ia ma aumai sau saunoaga mulimuli o le ta mafutaga i lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Ia, o le taimi nei o lo o i ai i feutagaina i le va o faamasinoga ia e lua, i le va o Sagaga 2 ia ma Falealili 2, i le tulaga lava e tau mataituina po o le a foi se auala e mafai ona faanofofilemuina ai pe a talafeagai ai, ae o lo o tuuina atu pea e tusa ai ma le valaauga ua valaauina ai ia soligatulafono i tauga faiga palota, ma o lea ua toe tolo atu foi ia faatasi ai foi la ma le tulaga o lo o galue mai ia le afioga ia Toomata Nora Leota Siaki, ia e tusa ma lona ia foi talitonuga ma lana loia e galulue faatasi ina ia manino mata o le vai mo le lea foi Tulafono i le 10%, ina ia mafai ona i ai pea le malamalamaaga i lona faaliliuina pe o gafea tonu o lo o i ai le sao ma le sese, ona e tele tele palota na maua e le afioga ia Toomata. E sili atu lava le tele o ona palota i lo se isi lava tamaitai. Malie. Ae a tatou faatalia lupe pupula, atonu o le a tulaga lelei mai lea vaega. Ia, o le tala atu lea i faamasinoga, ia ma o faamasinoga foi latou ia, ua sau lava le taimi ia ma ona ai, tatou te talitonu foi manuia uma tatou faamasinoga. Faafetai, faafetai. Ia, tao ia i le vaega mulimuli, avatu isi le avanoa ia te oe le uso, tau uso atu lau afioga i le au tusitusi, le a se mea e le i pai ai le ta talanoaga, ia o le avanoa lea e te faalauiloa, ia ma e ma isi ta vaega mulimuli ta te faatofa i lenei itula afiafi. Ma le faaaloalo. O le po tonu lava lea na fai ai le tatou fiafia lea e taua o le Thanksgiving po, o le po lea o le Aso Tofi. A malama le Aso Faraile le aso mulimuli lea o le 2021, na maea matou o ese mai le mai le tatou hall na fai ai tapenaga po o afa le 2 i le vaveao, ia matou omai loa matou tapena loa i Savaii. Ia ta le vaa o le vaa o le 6 na matou o ai, o le matua tumu lava, matou agai atu foi e fesoasoani i se tasi foi o maliu o tama matua o le tatou sosaiete a le aufaifaatoaga Salafai, na na matou usupo ai. Ae ina ua toe fou mai lo matou sa i le Aso Gafua, e lona lua mai le matou taavale o le a agai i totonu, ia taofi loa, fai mai loa le kapiteni, e faamalulu atu, o le taimi nei ua siisii le tai i Mulifanua, ma e se i toe logo mai po o le a le tulaga, faapuupuu le tala, e afa le lua ae aumai loa, ma o le taimi nei ua mautinoa ua tapunia aloaia le tatou alavaa. Ia ona matou momoe ai lea i Savaii i le Aso Gafua, ia Aso Lua, ia o le mea lava na e tasi, tapena foi le taeao, ia o le taimi lava na e tasi, toe taofia foi, ia faatoa maua mai le avanoa o le Aso Lulu. Ua mafua ona fai lau tala, ona na ona siisii, a o totonu lava o Salelologa e leai ma se galu e fati e pei se suauu. Ae o le matagi foi lea lea e sau mai i matu e faafesagai ma le ava lea i Mulifanua. Pei o le matagi lena na matua le mafai ona sao mai se vaa e alu ese mai le ava, ia po o se vaa foi e tau faaofi. O le manumanuga lena na i ai i latou e pulea ia feoaiga a vaa ma fautuaina e sao lelei latou. Ia ma o matou foi na muamua lava tatalaina le alavaa e malaga mai Savaii, o le matuai malu e mata taunuu mai lava i Mulifanua, o malu pea e leai a ma se. Faafetai i tou talosaga, aua o taimi faapenei e agi ai afa fulifao. Ua le tupu lena mea, aua ana agi, o le a taugata le soifuaga i Samoa, o le a faaitiitia, leai ni ulu, ia ae tainane loa nisi e lavevea, ia faatasi ai ma le leai o ni oloa e avatu i Salafai, ua poloka alavaa. Ae faafetai i tou talosaga, faafetai le Atua, lea lava ua oo mai le ogatotonu o Ianuari o le masina o afa ma matagi, o lelei lava e moe pea le aupeau, e le o siisii, ma e le o mafai foi ona afaina ai le lotoifale o Samoa. Na o Fiti lea na logo mai, ia a o la lava e manua mitimiti e le o matua tele. Pei o le agaga faagaeetia lena Tuilaepa lau faafofogaaga Samoa, matou te faafetai tele. Na ona siisii teisi lava le Aso Gafua Aso Lua, ae oo i le Aso Lulu toe tatala le alavaa i le vaiaso na tea nei. Manuia mea uma i Samoa, manaia foi le tau lea lava e laofie, e le pei o nisi o Ianuari e timu faalausoo ia ma savili ma toetoe a leai ni faigafaiva, e leai ni i'a e maua, ia e oo foi i le agai i Salafai pe agai mai Salafai nei, poloka alavaa, ia na o le lua lava nai aso na poloka ai matou, ia lea ua matou toe agai mai foi nei. Ia o le tala atu lena o se tala fiafia. Ia, faafetai, faafetai tele lava i lau Afioga i le, ioe, manaia le molimau ua aumai, ia i totonu e le gata o le lotoifale o le tatou aiga, ia a o le vaaiga lautele i mea tou te feoai ai. Ioe, tasi lena molimau manaia o le tou fiafia na fai, na matauina e le atunuu, e le se Palemia faamamalu. Palemia e fealuai solo e galue faatasi ma outou. Tasi lena vaega ioe e momomo ai ma faagaeetia ai le loto. e uma le po e le nofo i lalo. Ioe. O le po e feiloai ia tagata, feiloai ia tagata. Ioe. E le o se Palemia e saofai mai se nofoalii, ia ae pei o le ata lea o le tatou aiga, o tagata galulue. Ioe, mo le ia ae pei lava e avatu e avatu ma matou fautuaga o le matou ioe tuitui malofie pea i lau tou faafofogaaga le tatou o na e fai oe ma ioe aua ne i galo Samoa. Aua ne i galo Samoa i lau tou savali ma le tatou vaai ia alolofa i le atunuu e le toe pau le tofi. Ioe, aisea? O lea ua matamata ma silasila mio le atunuu, e le o outou, e le o ni taitai nofonofo ma faamaepaepa. O le mea sili lena ma o le faleaoga lena mo Samoa i le vaavaai atu i fafo nei. Ia, ona o lea ua ta i le siui o le ta polokalame, o lea ua toe nai minute e maea le ta polokalame, momoli atu le agaga faafetai Vaa, ia e tusa o le ta polokalame faatasi i le vaiaso, ia le taumafai lava e logo ia le atunuu i mea o lo o tutupu i totonu o le tatou aiga. O le mea lea, ia faafetai tele i le ta galuega amata ia o lenei tausaga, ioe, ae ou te toe faamanuia tele atu le tausaga fou, alofa atu le momoli atu alofaaga i le tatou aiga, ia po o le Malo fou foi, ia ma lau galuega tusitusi e le faigofie i totonu o lo tatou aiga. Maua le manatu, e faapea ona faatumuina le utu aua le feagai ai ma lea vaega o le valaauina, loto tetele, ioe, ma ia faatuatua pea i le Atua, ia maua so outou ai e tautua mo Samoa. O outou o tagata tautua, e le o outou o ni tagata faamaepaepa. O le mea lea e momoli tele atu le agaga faafetai tele, ioe, i lau Afioga i le Aao Tusitusi ua fai ma sui o le tatou Aiga Faaupufai i lea vaiaso ma lea vaiaso i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ae mo le taimi nei, ia avatu ia le avanoa e te faatofa mai ma i le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. A Tuilaepa, ou te iloa na tou silasila mai, o se faatasiga lea e ofo ai lou loto lea na tatou faia i le po o le aso 30 le aso Tofi lea, ona le tele o tagata matutua. E toetoe a leai se pese e le faaaogaina e le Afioga i le Tuiatoa Tupua i le tulaga e saasaa. Ua ou vaai foi i lana ia saasaa, e seasea ou vaai ia ituaiga taga, pei e muamua le isi lima vilivili, aiaiuli le isi lima vilivili, ia a uma sui taumatau, sui le ituagavale. E o le vaitaimi o le disco na ua toe avatu. Ia, ae le gata i lea, na atu silasila mai foi ia Salamasina, i lana ia foi saasaa, matua matagofie, o le susuga foi ia Paliitele Titi, o ia foi o le faatama, ia faatasi ma se ia masiofo. Ua tumu le foloa i le au matutua, ona o le fiafia. Le gata i lea, o le saogalemu. Faafetai i le Afioga i le Minisita ia Olo, o ia sa gafa ma le tapenaina o le saogalemu. Seasea agai mai le Afioga i le Minisita i totonu, sa auauna ia mai lava le taimi na amata ai, ma nisi foi o Minisita sa latou auauna faatasi ma faipule i fafo. O nisi o Minisita na auauna mo le aumaia tagata i totonu. Ia na ou te le iloa pe na outou maua le ata i le amataga, o le Afioga foi i le Palemia, o ia na muamua aumaia tagata mai totonu ona o ia le matou taitai i le galuega lea i totonu o le teuina o le hall ma le faatulagaina o nofoa ma laulau. Sa ia galue i le amataga. Seia ua toatele mai loa, ia ona afio loa lea o ia i lona foi nofoaga, ia ae galue mai nai isi vaega i le faasinoala. Ona galue uma, ia na outou silasila mai i le Sui Palemia, ia na pese ma ta le la, ta lana kitara, a o le siufofoga matagofie o le tatou Taitaifono, ia ua maeu lea, ua na o lo outou faafofoga tailo foi i tou ta kitala Elevisi na e sau mai i ina, ia pe maua le matou Elevisi Samoa lea na pese atu i inei i le tatou vaega. O se agaga faafetai lena o le itula lenei i lou lava agaga faagaeetia, faafetai mo le avanoa tatou te galulue faatasi e logologo puialiiina ai le mamalu o Samoa e le gata i Meleke ae faapea so o se tafa. Atonu foi e i ai nisi o tatou Malo o lo o i ai i taua, ia ma tapena le filemu, ia afai o outou faafofoga mai, e mafua ona maua lea faamatalaga ona o le tautua a le tatou leitio tautaua e pei ona galue ai le susuga ia Tuilaepa. Ia faafetai mo lenei itula, faamanuia lo outou le too, ia tainane foi le pulega, tatou e talanoa i se isi taimi, Soifua Samoa, manuia lenei itula afiafi. Soifua ma ia manuia. Toe talanoa. Soifua Vaa. Soifua ma ia manuia. Ia, lena Samoa ua outou faafofoga mai. Ioe. Tele mea ua faailoa mai e le tatou uo ma le tatou paaga mai Samoa. Ia e lelei lava ona logo puiliia lo outou paia ma lo outou mamalu ina ia nofoilo ma malamalama i mea o lo o agai i ai le vaega. Pei a ma talanoa e tele lava i le lotoifale o le Vaega Faaupufai. Ia pei ona o le susuga ia le fetalaiga ia Vaa Aoao, ia o ia o le aao tusitusi po o le failautusi ia o le Aiga Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa. Pe sili atu la ona taua le logo puialii mai o lana fetalaiga ia i le tulaga o lo o agai i ai le tatou aiga. Aua o le Malo fou foi lea o lo o tulai mai i le faigamalo i le taimi nei. Ia ua vaai atu i le tatou taimi toe 5 minute, ta le pese lea se i, ioe, faamalolo lau faafofoga, ia ae fetaui le oo mai o le uma o le tatou pese lea, ia ma le oo mai loa o le tatou Malo lona lua, le tamalii ia Vui, le afioga i le Tama Sa Tuala ia Vui Masinamua, Seigafolavo Masinamua, ia pe a maea le tatou pese lea. Ia e fai ae sau malologa, inu ae sau kofe ma inu ae sau ipuvai, fetaui le uma o le pese lea. Lau filifiliga o le amataina o la mafutaga ina ia maua se uiga e le suamalie pe afaigofie pe atutusa taua i le loto malie. Ni oʻu masalosalo e moni ea o lou alofa o le a fai aʻu ma ou faamaologa. So se finau a lelei avea ia oe fai moʻu sei te ufi manuia oe neʻi faoa lou lalelei. Leitioa Solomona e faigata o le alofa o sa'u inu toe a le mafai talu le oona i tapei a valea ia oe le manamea tailo i oʻu mafaufauga te i ita e ua valea. Ni oʻu masalosalo e moni ea o lou alofa o le a fai aʻu ma ou faamaologa. So se finau a lelei avea ia oe fai moʻu. te ufi manuia oe nei faoa o la lelei. O umana oga ka fia faatalofa ma oe leo Josefina o le la kasi o lou ola te ana ia i o so'u mana na te au mai au lou agaga e tuumamaina ai e fia vaai ou mata ni oʻu masalosalo e moni ea o lou alofa o le a mai aʻu ma ou faamaonoga. Josefina ua lelei lavea ia oe fai moʻu sei te ufi manuia oe nei faoa o la lelei. Te ufi manuia oe nei faoa o la lelei. Ioe. Matagofie ia nai pesepesega ia. Ioe, toe faamanatu mai foi i taimi. Pei o le igoa lea o si atamana mea i aso o taoga. Ioe, Sosefina. Lea la ua toe faamanatu mai e le tatou pese na tuuina atu nei. Nai mafaufauga, ioe, tatou ola i mafaufauga, mafaufau lelei ae le o le mafaufau leaga. Ioe, nai pese tuai, manaia mafaufauga o ia foi taulelea. Ioe, o tagata e le o faapea na matua oo i ni Universite le soifua aoaoina, a o mafaufauga, ioe, e fafatu ai ma le ma upu o le gagana, e le mafai e le fomai ona tusi ituaiga, ioe, gagana ia, ioe, pesepesega ma mafaufauga. O le mea lea e momoli atu faafetai tele i ia foi taulelea po o i latou, ioe, na tapenaina le tiamaa mai ona vaitaimi, ia lea ua tele ina usu e isi tagata, ia ma faaaoga e isi tagata mafaufauga o ia foi taulelea. Ia, o lea ua ou vaai atu ua tea le itula e 8, pe ma lau telefoni, ia ua ou le vaai atu la o toe agai mai Vui, a o lea ua a o faafogafoga mai Vui i le tatou polokalame i le taimi nei, ia o lea ua maea le malologa, ia maua loa le avanoa i le taimi nei faamolemole Vui, ia agai mai loa ia mo lenei vaega o le tatou polokalame pe a maua se avanoa i le taimi nei faamolemole. Ia, la sa outou faafogafoga, e tasi lea mea manaia na mataina i le vaavaai i le policy vaega lea na fai i le faaiuga o le tausaga, e pei ona tatou vaavaai i se Palemia e le o se Palemia e nofonofo faamamalu, ioe, ma afio mai i lona nofoalii i lena po ae o atu i ai tagata e leai, e le i o i tagata ae savali i le Palemia, savali atu i lea laulau, savali atu i lea laulau, tapena atu lea mea, tapena atu lea mea. O ata manaia ia i le vaai, ioe. Ou te faamalulu atu ia Pusaoti po o ai lava le suafa lea i luga i i. Pusaoki, ia lena. O lea e inaina mai le tatou IT fai mai e poloka. Ou fai atu, aua, e a le mea e poloka ai fua Pusaoki o lena e fai lona fiafia. Ma ou te le toe fai atu, malilie le tatou au aofia, aua tou te toe fai mai e poloka atu se isi o luga, leai. Se fai le fiafia o le tagata. A foi le uiga lena lea na ou talanoa atu i le natura lea e tatau ona tatou aooga ai. E faifai lava, ioe, e faifai lava si faavalevalea o pusaoti ona iloa ai, ioe, e sese le mea lea ma le lalolagi la o lo o soifua ma ola ai. Ae a ou poloka atu nei, ia e poloka atu i le pusaoti ae sau, ioe, sau i le pusaola i le isi taimi, maumau ai le taimi. Ioe, tuu pea ia e fai si ona ia foi faavalevalea. Ioe, tatou te, e ata i ai le tagata poto i le tagata faavalevalea. Po o a upu leaga o le lalolagi e fai mai, ae, se le, e le, ioe, e le mafoe ai se isi. Ioe, po o a, po o a upu taufaaleaga, creating upu e faaleaga, faaleaga ai le tagata. Ioe, se tatou te le oti ai, tatou te le, e le maosiosio ai tatou, ae sau pea fai lona faavalevalea. Ioe, ina ne i te i ua sau sau le pusaoti, ia ae ta nei e le Atua oti moi i se taimi, ia o le mea sili lena ona faigata. Taoto ai pea le aupalalauvale se i uma, ioe, ia, se i taumafai po o i ai se app foi lele e faaloaloa atu i ou aao, ia ae malolo ane ai i o le mea o le faavalevalea ma le gutu le mafaufau. Ioe. A maua la e le tatou IT se app faapena, ne i te i ua mamao le mea o nofo mai ai, ioe, se app foi lele e faaloaloa atu lava faapenei i inei i ou aao, ioe, ae malolo mai ai i ina le mea o le gutu le mafaufau le aoaia, ioe. Ae aua ou te le polokaina, ou te le polokaina, tuu ai pea, ioe, ioe, se mea la lea e tau o le fasa leaga, mea lea e tau o le fasa faavalevalea, ioe, e le taunuu la ituaiga fasa ia. A o le fasa a le tagata atamai aoaoina, e fasa fasa lava e oo ina sao, e oo ina taunuu. O le mea lea, ia, a o faafogafoga mai le aupalalauvale, se te fiu e te palauvale, e le uma upu palauvale o le lalolagi nei. A oo foi ina ou palauvale atu ia oe, e muliga lau palauvale i lau palauvale. Ioe. Ae ou te le faasaina la lau palauvale. Ioe, ou te tuu faasaolotoina lau palauvale, ia se i uma le tatou polokalame, lea o le a saili mai se app, ioe, sui ma sou ofu paepae, na faaloaloa atu loa lea ma ou aao i ina e faamaloloina ai oe. Ioe. E te talitonu e tuu atu loa faapea ou aao, e te vaai e te i ua galoma ese ae e toatuli ifo loa ma e faapea, faafetai ua ou lagona lou sese, ou te le toe laulauvavale, ioe, e tauvalea ai ou matua. Ia vaai ese le manaia. Ioe, ae aua tatou te taumafai e a foi, e poloka. O lou lava lea talitonuga, aua le polokaina. Se o lea tatou te ola i le olaga saoloto, lea tatou te ola i le atunuu o saolotoga. Ioe. Se alualu lava. Ioe. Ou fai atu, e fasa le vale ae taunuu, a o le ituaiga fasa lea, e fasafasa ai lava, fasafasa, ia e oo lava i le pusa oti, e le o sao lana fasa, e le taunuu i se taunuuga lelei, na o mea mataga e taunuu i ai si ana fasafasaga, a o le fasa a le vale, ioe, e alofa i ai le Atua, e taunuu. Ioe, e sao e i ai le taimi e tonu ai ma sao. Ia, pei o le mea lena, ioe, le tatou atunuu e, taoto, aua le amanaia le pola e motu i tua. Ioe. Ia, o le a sau faafofoga Samoa? Matagofie, ia, lea la ua ou vaai atu ua taunuu mai le tatou, ia, Talofa Vui. Ia, onosai mai lava le tatou, pei o lea e faaletonu mai ia le device a le tatou Malo mai Samoa. Ioe. E pei o le ma talanoaga lea na fai atu nei, e pei e agai tonu lava i le lotoifale o le aiga, ioe, o le Vaega Faaupufai. Device is not connected. Talofa Vui. Ia, faifai lava lelei, faifai lava nice, onosai mai lava ma le onosai, ia o lea e taumafai mai ia le afioga ia Vui, ia Vui o le ma polokalame ua nafi, ia peitai o le fesetai foi ia na mafua ai ona lea la ua tuu mai le aso, ina ia mafai pea ona faaauau polokalame masani a le tatou alaleo, ia e agai lava le fesili ia Vui i le lautelega o le soifuaga i Samoa, ioe, i vaega o le Vaega Faaupufai e lua, ia pei o i ina e agai i ai se talanoaga, ia ma mea foi o lo o tulai mai i le tatou atunuu lea ua ou vaai atu. Ia. Ia. Manuia. Faatalofa atu i lau Afioga Vui, ua e lagona mai ia le ta polokalame, e lili mai lau faaili ae. Vui o lagona? Malo le folau manuia. Ia. Talofa Vui, o lea ua ou lagona atu oe, e pei lava o lena e te le o lagona mai au. Malo, malo le folau manuia. Vui, o lea ua ou lagona atu oe. O lea faatoa uma nei lava ona ma talanoa ma Vaa, ia o lea na manino lau talanoa atu i Samoa, e pei lava la o i ina lea e faaletonu mai Vui faamolemole. Talofa Vui. O lea ou te lagona atu, Vui, saunoa mai. Talofa Vui. Hello? Talofa. Talofa Vui. Talofa Vui. Hello? Hello? Hello, Vui? Talofa. Hello? Talofa. O lagona au i lau telefoni. Hello? Hello? Lau telefoni. Hello? Hello? Vui pe uma oe na e faaletonu mai faamolemole. Talofa Pulotu, malo le soifua, malo le lagi e mama. I mean, talofa. Ia, talofa atu lea, Vui, o lea ua maua atu. E pei ala e Talofa atu, Vui ua lagona mai Vui. Vui, o lea ou te lagona atu oe. Hello, hello, Vui. E sau ia fou. Se i taumafai ou te iloa o Samoa lea o lo o faaletonu mai, faamolemole, onosai mai lava. Ioe. O lea faatoa uma nei le ma talanoaga ma Vaa, ia o lo o manino mai, ia o le manino foi nei, ia peitai o lea e faaletonu mai ia le afioga ia Vui. Lava mai le onosai faamolemole. Talofa Vui. Hello, Vui. Hello, Vui, talofa. Talofa. Vui, o le ta taimi o lea ua vaai atu le toe tasi le itula o lau polokalame. Se i Inge ia fou. Ai le pe sau ia fou. Oi le ai la. Lava mea onosai faamolemole se i tau faavasega mai Samoa. Faamolemole lava la outou faafofogaaga. Ai, ai, Vui ua lagona mai? Ia, a toe tasi le minute, toe lua nai minute ia a le mafai loa, ia o le a taoto loa le tatou faatalanoa ma Vui se i aulia taeao. Ia. Hello Vui? Vui po o maua mai? Hello? Hello? Ia, faafetai. Ua lagona mai Vui? Ua, o lea ou te lagona atu oe, o lea ou te lagona atu. Talofa Tuilaepa, afai o e maua mai au ia. You know, I just don't know what's going on here. Ia, o lea ou te lagona atu oe, o lea ou te lagona atu, ae te le o lagona mai au. Ia. Ia, ou te Ia, Manatu o lea ua ua motu ese atu le tatou Malo, ia o lo o faaletonu mai lana device, po o le a lava le device la o lo o faaaoga mai ai e Samoa, po o se laptop, po o se telefoni, ia pei o le mea lena o lo o, o lea o lo o faale, o lo o lelei atu ia Amerika, e pei o Samoa lea o lo o faaletonu mai. Ioe. O lea e lagona lelei atu i inei, ae le o mafai ona lagona, ia atonu e i ai se isi taimi, ia ona faaauau lea o le tatou polokalame ma Samoa. Ia, lea se i ou toe vaai atu ua toe agai mai. Vui, talofa, ia. Ia, e i ai le talitonuga, ioe, e faamalulu atu, ia ona o tulaga o fesootaiga, e le o fealofani ia devices mai Samoa, ia ma le tatou auaunaga o tulaga, ia. Lea foi ua ou vaai atu ua toe agai mai Vui. Ia, ua ou manatu o le a faauma ai i i ma le tatou, ioe, ma le tatou auaunaga, ia ona o lea lava e taumafai le afioga ia Vui e agai mai, ia ae le o maua se fesootaiga ona o le device i Samoa o lo o faaletonu. Ia, e pei e faapena le lagona, le tatou atunuu e i lenei taimi ma le faafofoga mai, faamalulu atu lava ona o le fesootaiga, ioe, ma Samoa. Ia, lea ua talosia ia. Ae a faapea o le a le maua se fesootaiga, ia ua ou manatu foi o le a mafai ona faamuta i i ma lau tautua mo oe i lenei itula afiafi. Tele lava nai mataupu taua sa ta fia talanoa atu ai. Ia, o lea ua ou vaai atu ua uma le taimi o tau faatalitali. Ia, e faafogafoga mai, ia ua maea ona avatu a tatou, usi mai le faafofoga, se i avatu a tatou faasalalauga faapisinisi, se i avatu a tatou faasalalauga faapisinisi a faatalitali o lea ou te vaai atu lava o fai ma taumafai mai ia si alii, ioe, a o lea o le a avatu a tatou faasalalauga faapisinisi ina ia mafai ona fesootai pe a talafeagai le tatou taimi. Usi mai lau faafofoga. And it keeps right on hurting. Ia, talofa Vui, ua lagona mai. Ioe, o lena e faaletonu mai taua i ina. E le afaina, ta se i taeao le isi aso, faamolemole Vui. Sorry, I just don't know what to say. Ia, e te le o lagona mai I'm in, but he's out. Ia, te le o... No, no. O le okay uma atu i nei, ioe. Ia, koe ki ia era faamolemole ta... Omi omi te tonu lau o luau, vai le pepe se nei mai mau. A fifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai fapito i te tonu, vai i masae pape o se pomu. Mela mai loa o le tama se whaalai. Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. Moni. Taimi o le ia aemaise a le tama le ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea e au Whipple Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i na se te alu atu uma sa le au Whipple's Junior Market, i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California, 90805, o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rupio's Junior Market. Sam. Ia. E ke loa oe. E manaia foi le vaega lea o le tautua a le Alupio. E cater e le vaega ia. Oi, sele. O aso whanau, o whaipoiponga, ia o vaega uma faapena. Oi. E fai uma lava i latou. E oo i ai le latou tautua, ioe, mea na e manaia foi le tautua a le vaega lea. E i ai foi la ma le puavela e te faatonu ai foi na le kama foi le size 2. Oi, sole. E te vave faatonu i ai ma valaau e le numera lea i ai. Ia, e fai na latou tapena ina uma le vaega lena. Uiga e faatonu nei, o a lea o latou e faavela le puaa latou a oe e piki mai. Ioe, na o le pau lava mea te faia o le valaau i ai, faatonu, ia ma tau i ai le aso e te manaomia ai. Fetaui la, o lona o lea sa fai le fono a le matou aiga, e fia fai foi nisi ua tai. Ia, e fai uma, ioe, e le maua la i si vaega mo ni ie Tonga, na o le puavela lava. Ioe, Puavela. Vaega o le size 2, e le o tama tetele foi. Manaia. E maua ai la ni pepa keke foi e faaaoga i le. Maua uma lava. Ae mataulia foi o le taimi nei o le coronavirus. Ia ua tele ina gaogao fata foi ae le umi ae toe alu atu le isi taimi ua toe Toe maua foi. Ioe. Maua taga alaisa. Ioe, maua uma lava mea faapena. Manaia la. Lona uiga la lau alu la i o, la valaau la i ai. E i ai se telefoni valaau ai? Ioe, na i ai telefoni. E te valaau i ai le telefoni na e ua faailoa i ai. O le telefoni le sa e aumaia, o le 562 247 1988. Ia nga. Numera na. Le Al Whippers Junior Market le latou auaunaga e faamalieina ai o lou finagalo i le puaa vela o le size 2 valaau nei ia Ruben 562 247 1988. Le address po o le tuatusi o le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. El Rubio's Junior Market i Long Beach. Ia, lena Samoa, vaega o tatou faasalalauga faapisinisi, ou te faamalulu atu lava, ia, ona o le tulaga o fesootaiga ua le mafai ai ona faataunuuina le tatou mafutaga ia ma le auauna ia Vui. Ia, manatu talosia e taeao aena, ia ua maua mafai ona maua se fesootaiga. Mo lenei lava afiafi, ia ou te faamalulu atu ai i le tatou atunuu. Mo i tatou ia i luga o le tatou i le taimi nei ioe ma palauvale mai, ia lena e leai se pa vailoto o na mea o palauvale, e pule lava le tagata i lana palauvale. Ae o le tatou vai lea, ioe, ou te le anauina, a e iloa le talafeagai ma oe, aua le popole i ai. Mo i tatou uma lava e fiafia ma fia faaaogaina le auaunaga a le Asia Redox, Ia, ua molimauina le soifua maloloina o le toatele o i latou. It's not a medicine. Ia mautinoa le mea lea ua ou talanoa atu ai ina te i, ou te le faaseseina la outou faafofogaaga. O le dietary supplement, le vai lea, ia mo lo outou silafia. A o le vai la o le fomai o musele o le tatou tino. Ioe, o le soifua maloloina o musele o le tatou tino, e na te e up ai le immune system o tatou. O i ina la e work ai le vai lea. Ioe, mo lo outou silafia pea, ma o lea ua molimauina le toatele o i maua, ia o le toatele o i tatou o lo o inu le vai i le taimi nei, le taua ia ma le aoga o le vai ia i latou. O lo o faapea foi ona ou alu ai, ioe, le foi ua ou alu ai au i le taimi nei ua savalia i le masina ma nai vaiaso talu ona ou faaaogaina. Ioe, ioe, pei o le tulaga lena o lo o i ai. O ingredients o le vai mo i tatou e le i taumafa i ai, o le distilled water ia ma le sodium chloride. E te inu i le taeao, e te inu i le afiafi, o le faamoemoe maualuga o le vai lea mo lou soifua maloloina, ina ia mafai e o tatou musele po o cells o tatou tino. It's more like a missing element i lo tatou, i totonu o tatou system o le tagata ola. O lona uiga, o i ina o lo o agai ai le taua o le vai lea mo le siitia o lou soifua maloloina. Tele vaega o lou tino ua ou molimauina, ioe, ua mafai ona suia e le vai lea mo au. Mo au lava ia, ou te le talanoa atu i se isi, o lea ou te talanoa atu ia mo le foi la ua agai i fomai, ia ma faailoa mai e le ma family doctor ia le suiga o le ma o le soifua maloloina ia ma tulaga faapena. Ae le mafai la ona ou taua i ai o lea ou te inu ai i le vai lea. Ioe, pau lena o le mea ua mautinoa, o lea a e alu la e vaai lau fomai, aua e te avea ma e alu atu faapea o lea e te inu i le vai. Aua o fomai lava ia, ia o le latou lava, ioe, tilotilo i ai. A ia e silafia, tatou ia e maua le suka, faaletonu o tatou e laitiiti le suka ae oti ia o tatou musele ma cells o medication. Ioe, tasi lea mea tele o lo o faaletonu ai le soifua maloloina o le tagata o medication, not only food that we eat, ioe, ae o medication foi o lo o faapea ona tatou, aemaise lava i latou o lo o feagai ma le suka, ia ma faamai tumau foi ia, e le kiua i se fualaau e aumaia e se fomai pe a faapea o e faafogafoga mai le mea o le suka ia ma po o le diabetes, mo lo outou silafia. Pau le aoga o le fualaau lea e aumai e fomai mo i tatou, ioe, o le taumafai ia faapaleni ai le tino ia ma le mai, ae le mafai ona kiua ai le suka. Pau la le mea i faamai, e oo foi i le gugu, gugu e ono aafia ai o tatou kidneys i fualaau e aumaia, ae le mafai ona foia ia le faafitauli. A o i ina e aafia ai lou soifua ma lou ola, ioe, e taumafai lava nai fomai e fai se mea ina ia mafai ona alu ese le pain, le painful ma tatou, ae le aveesea ai le faamai. Gugu, ioe, o isi pei o faamai le pipisi, ia o lena, ae feagai tatou ma medication every day. O faamatalaga la a fomai o lo o latou sailia ma i ai le vai lea ma latou sailia, e taugata le faiga o research sa feagai ma i latou, ia lea la e tulai mai ai le vai lea, o lo latou, it's a missing element i lo tatou system po o hormones o tatou e afua ai ona aoga le vai lea i totonu latou te e a foi e toe faaolaina musele ua faaleagaina ma aumai i fafo le toxins o i totonu o tatou tino e ala lea i feau mamao ma feau vai tulou, ia mo lou soifua maloloina. A faapea la o e faalogologo mai, e lua auala e mafai ona e alu i totonu, e mafai ona e oka mai, e mafai ona okaina, ioe, e i latou ia uma ua tau atu le vai, e mafai foi ona fai oe ma member. Ioe, valaau i ai i telefoni o le a tuuina atu, ia ona faamatala auiliili atu lea. Pau lau galuega o le faalauiloa atu o le vai ma lona aoga ma mea e fausia ai le vai, ia, a o le tulaga tau, ioe, tau ina ou faapea atu, e le taugofie le vai, ioe, $240 e fai ai oe ma member, Ioe, ae faatau i lalo o le tagata po o le associate, e te faatau i le $130. Ae afai e te le member, e $160 pe a e valaau sao i ai i le kamupani, e matou te le taofia le mea lena, ioe, a o le ituaiga tau lena e te lua feagai. E toe pe a e kolo i le kamupani, e toe faasino mai lava oe i le kamupani i tagata ua taua o associates, ioe, o le latou galuega to register ia ma place orders mo outou uma lava, ioe. A e member, e te 130 e ave ai i totonu e faatau ai le vai, ae a e le member, e 160 i fagu e fa mo lou silafia. E te le i valaau la ia i latou, lea ua ou faamatala atu ia outou, ina ne i umi ai se taimi e te talanoa ai ia i latou, ae na te iloa e le o talafeagai, ioe. Ae silafia foi Samoa, e tatou te sue oti lava tupe e fai faalavelave o tatou aiga. Ae o le taimi lenei, faaaoga sina vaega laiti o le tupe, ioe, mo lou soifua maloloina. You know, sometimes we have to treat ourselves. O le tasi lea faaletonu o lo o tulai mai i le taimi nei, ioe, o a tatou fanau. Ioe, toatele ia o tamaiti e faaali lo latou iloa foi ma i tamaiti, ia ona avatu lea i ai o le avanoa, ona valaau sao lea o latou i le ofisa. Ua tatei i le tasi le aso ae toe valaau mai. Ioe, toe refer mai lava e le ofisa ia i matou nei o taua o associates, o le matou galuega lena e fai, o le faailoa o outou, ioe, ma register outou pe a outou manatu i ai. Ioe, a outou foi le fanau, se e lelei le usitai i nai matua o na e manaomia, ae o le vai foi e le na o le tagata, e le gata o le o tatou, ae faapena foi mo le prevention, to prevent tatou mai faamai. O le taua tele lena o le vai lea mo lou silafia. Pei o lea ua tele se taimi ou te talanoa atu ai i le vaega lea, ona ua le mafai lava ona maua, a o lea foi ua ou vaai atu o lea lava e taumafai le uso, ioe, e agai mai. Ia, e ua ou talitonu Samoa ua lava ai foi i i ma lau tautua, ioe, ona o lo o faaletonu. Ui a e faafofoga mai ia te au, faafofoga mai i lou leo, ia ou te talitonu o le a faamaea faatasi ai taua i i, ia ona o le faaletonu o ala o fesootaiga. Ia, faamalulu atu, sa ua misi ia te au le mea lea. O telefoni la ia a i latou, ioe, e lelei pea o telefoni ia e fesootai ane faamolemole, e fesootai ai mo i latou uma i Niu Sila, fesootai ane i le 021 292 3601. Toe faafofoga mai, 021 292 3601. Telefoni lona lua mo Niu Sila lava ia, 021 208 2571. Toe faafofoga mai, Niu Sila, 021 208 2571. Mo Ausetalia, ioe, valaau ane i le 043 454 1413. Toe faafofoga mai mo Ausetalia, 043 454 1413. Ia, mo Amerika nei, Hawaii, Tutuila ma ioe, valaau mai i le numera 562 370 0062. 562 370 0062. Mo i latou uma i Tutuila ma ioe, o Hawaii, ia Samoa foi Guam a o maua mai, ia e te telefoni mai i le telefoni na, ia ma maua ai se fesootaiga, ia mo le vai mo lou soifua maloloina. E le gata foi la i le vai, ae alu atu ai ma le lotion lea. Ioe, o le lotion ia mo lou mo wrinkles, ia po o ni faamai o fuafua, o omoomo o foliga, ioe, ma mea tiga o tino, e work la i ai ia le tatou lotion lea, ioe, po o taua o le Renew 28. Ia, nai vaega na o tatou faasalalauga faapisinisi mo lou silafia Samoa, ae o lea la ua agai loa i le vaega mulimuli, ioe, o le tatou polokalame. Ua outou faafofoga mai i le taua o le ma talanoaga ia ma le afioga i le aao tusitusi o le Aiga Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le fetalaiga ia Vaa Aoao. Lea ua tatou faalogologo Samoa, ua tele mea o le anavatau ua amata ona galueaiina. Lea ua galueaiina le taimi nei, o lo ua amata ona faatalatalanoaina ia i tatou o lo o i fafo nei i le palota atu mo Samoa. Tasi ia vaega taua o le tatou polokalame e pei ona faailoa mai. A o tatou i ai i le vaega lea Samoa, e taua le lava o le tatou onosai. Aua e pei ona ou fai atu, tasi ia mea e fesuiai ai, o le malamalama o le tagata i le tulaga o lo o ia lagolagoina, e leai sana mea e maua ai. Na sui loa lea, alu i le itu e iloa e manuia ai Samoa. E tusa foi po o i i le lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa. E sau loa le mea e faapea ua le faataunuuina le mea na manatu ma lagolago ai i le faatuatua i le Atua Samoa, pau lava lea o le mea e fai, o le a? O le savali ese. O le alu ese alu lagolago ia le vaega. Na ou talanoa anapo i le mea e tau o le mea manumalo ma le mea faiaina. O le mea e fai le ola ma le mea mate, o le mea ola ma le mea pe, o le mea ola, ioe, ma le mea e leai se ola. Lea la sa umi ai si ou taimi anapo, ae mo lenei lava afiafi, ia o tatou lavapapale a o tapena feagai le tatou Malo fou, e le faigofie nei mea. Samoa e le faigofie le mea o lo o feagai ma le tatou faigamalo fou i le taimi nei. E pei ona taumafai atu, e uma lava le 5 tausaga o lo o tau faasaosao mea piopio. O lo o tau faasaosao mea, ioe, faaletonu. A lea o le a ou toe pai atu i le upu na faaaogaina anapo, omiomi faaniu aleale. O le ata atoa lena Samoa. Ou te fiafia lava o faalogologo mai pea le au palalauvale, palalauvale, palalauvale a? Ia o latou iloa, toe palalauvale lava latou ia latou. Ioe. Aisea ua faaaoga ai le upu lea o le omiomi faaniu aleale? A lea ua manino le tele o mea. A lele ua aliae le mea o le a? O le ese o le Tulafono pasia, ese le Tulafono sainia. Ae fai mai a? E omiomi faaniu aleale. Sa le tatau ona faailoa mai i le atunuu lea mea, ae tatau ona natia. O le a la le uiga Samoa mo oe ma au? Tele mea natia. Tele mea omiomi e le o manino i ai lo tatou atunuu. Ua tatau ona atamai ai oe Samoa, ioe, i le vaega lea. E pei ona ou fai atu i le amataga o lau polokalame mo oe i lenei afiafi, i le natura o mea o le fuafuaga, o le mea lea e feagai ma tatou. O le va feagai lea e le mafai ona foia. Aisea? Leaga o i latou lava e lagolago le mea sese, ma i latou e lagolago le mea sao. O le mea sao i le vaai i le taimi nei, o i latou ua fuli i ai le Malo i le atunuu o Samoa e latou te lagolago e ala i le latou palota. O le mea la lena e tau o le mea sao. E le mafai ona fuli le atunuu i le mea sao, ae manatu i latou ia o lo o lagolago pea i le mea sese, e sao le mea la e i ai. Ae avatu sao lava upu a le tatou polokalame, e sese le mea o lo o lagolago ai. O le matua sese i sini. Ioe. Tuu le mea, ioe, tuu le mafaufau, ioe, i le mea tonu e iloa e manuia ai Samoa. Ae le o le vaai atu lava o lea, ae fai mai lava e faamalamalama. O a mea e fai faamalamalama? Tou te faamalamalama ni paupau? Ioe. Lea ua malamalama Samoa, ua manino Samoa, tele mea na omiomi faaniualeale. Tele mea na faanunumi ma natia i totonu, milionea ai le tagata na mativa. Ioe. Milionea faafuasei ai lava le tagata mativa i le tulaga lea na i ai le Malo talu ai. Ma e le o toe lilo i se vaai le vaaiga na vaai i ai. Ioe. Sau ai le leai o se mea le tagata, uu le miliona tala. A o fea e sau ai mea na? E sau i mea omiomi faaniualeale. E sau i mea e natia. Ioe. Ae le mafai la ona valea ai tatou le atunuu. Tatou te vaai sao lava i ai, ua tatau ona sui le mea e lagolago ai. Aua tatou te fefefe i le mea ia. Ioe. E ave sao lava le tatou tala, lagolago le mea manumalo. Lagolago le mea e i ai le ola, ae aua tatou te lagolagoina mea mamate ma mea faiaina. E le faapena so o se atunuu, e le na o Samoa foi, e oo foi i lenei atunuu. O le mea lava e fuli i ai le tagata lagolago ma le tagata ekisi, ia, Pau lava lea o le tatou tala, o le finagalo lena o le finagalo o le Atua. Ioe. Afai e sao e 20 tausaga, ia, o lona uiga o le finagalo. Ae ina ua iloa e le Atua ua sipa le mea i ai, sui loa le finagalo o le Atua e ala i le filifiliga a le tagata palota. E vai fuli mai lava, fuli lava, fuli lava i le 30 ma ona tupu i le fia, 20 ma ona tupu. E le o se mea la tatou te toe finau ai ma tatou toe o e talanoa i ia mea. Fai le mea ua finagalo i ai le Atua mo Samoa. O le a? Faatuatua i le Atua Samoa, o ane e fai le atunuu ma ia fai ma le alofa. Vaega mulimuli o lau tautua, ou te le alo lava ma le tatou Vaega Faaupufai. E aunoa loa outou ma le alofa, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia ma le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai, e le faataunuuina loa le anavatau ma le tele o mea ia, ona outou iloa lea, so o se mea lava e le faataunuuina, e le o moni le alofa. E le o moni le alofa ia Samoa. Ioe. So o se mea lava e le atoa lo outou faatinoina, atonu e faatalalei i le vaai, a ia outou silafia, ua le o atoa le alofa o outou i le atunuu. Ia o lea le vaega o le tatou polokalame e faauma atu ai lau polokalame, faataunuuina o anavatau ia le tatou Malo o lo o tulai mai, o lo outou alolofa lena ia Samoa. A o le mea sili ona leaga, e te alofa i le tagata o lo o alofa mai i le Malo, e te alofa foi i le tagata palauvale lea e inoino ia outou. Ioe. E le o iloa la e le tagata palauvale lea la outou galuega o lo o fai. Afai o lea e palauvale atu i fafo nei, o lea e fai la outou galuega alofa e aafia uma ai o latou aiga o lo o i Samoa. Tusa lava pe inoino atu o latou aiga, a la e pau le pili o le latou moli, moli o le latou fale. A o le faaiuga a ai? Faaiuga a le Malo o lo o tulai mai. Ia ona palauvale lava lea ma feita, ioe, a o la e manuia ai totonu o latou aiga. Se vaai i le tele o le mea. E tatau ona aoaoina faale-mafaufau tatou Samoa e, ae soia tatou te o pogisa. Soia tatou te, ioe, lagolago pogisa ma fesusui pogisa tatou, ia ma le mea lena e le maua ai se toa lelei, ioe, ma maua ai se toafilemu o Samoa, ona o le tatou o pogisa i mea ma lagolago pogisa, e le toe i ai se avanoa o Tuilaepa ma le HRPP e toe fai ai ma taitai o Samoa mo lo outou silafia, ma o le upu moni. O le upu moni, o le tala faamaoni le tala lena. Seia vagana ua atamamai i latou e le i sui lo latou taitai, ia ona toe maua lea o se avanoa. Ae mo le taimi nei, e le toe maua se avanoa, tulou Samoa ma le gagana, e le toe maua se avanoa o Tuilaepa. Aisea? Ua lagona le oi o le atunuu, faafofoga le Atua i le oi o Samoa ma ona tagatanuu. O le tali faigofie lava lena. O le tali faigofie lava lena. Lea la tatou te nonofo, ioe, sa tatou o lava tiga na fai mai o Tuilaepa na filifilia e le Atua. Tatou o lava i le mea lena, tiga na fai atu e leai e le tatau, a ua tatou o lava e fua i le majority o i latou na lagolagoina. Peitai, ua alaga alaga le atunuu e sui le Malo, a lele ua suia le Malo. Lea foi la na talanoa atu nei, tele mea ua suia. Tele ma faamama avega ua suia. Ioe. O le a la le isi mea tatou te pepese ma alaga ai? Lagolago le mea e i ai le ola. Lagolago le mea e i ai le ola, ae aua tatou te lagolagoina le mea mate ma le mea faiaina. Lagolago le mea e i ai le ola ma le mea o i taoto ai le manumalo, ae le o le mea e mate, ioe, ma le mea e le o i ai se ola o i ai. Upu faigofie ma upu tuusao, ioe, i le tatou atunuu. Afai la o lea e te palauvale mai ia te au i le taimi lenei, ioe, se e i ai mea e tau o le palauvale faatamalii, e i ai le mea e tau o le palauvale ma le atamai. Ioe. A o oe la se tagata atamai, sui nei le mea e te lagolago i ai. Sui nei le fagususu e te susu ai. Ioe. Le fagususu e manuia ai tagata uma, ae le o le fagususu e te maona ai na o oe. Ioe. Ou te talanoa pea ma ou talanoa pea i le mea lea. Ioe. E le pei tatou o pepe faatoa fanau mai. Ioe. E faapito manatu. Pau lava le mea e faalogo mai loa ua le papai atu lima o le tina e sii ma fafaga, na o le tagi aueuē ma faatiga taliga. Ioe. Uiga na e ala ai ona ou talanoa i mea ia o fagasusu ma mea faapena. Selfishness. Ia, e faapena le uiga o le pepe na te le i iloa se mea o le lalolagi nei. Pau lava le mea na te fia faalogo o le papai atu o lima o le tinā e nā ai ma le toe ee ai ma tuu atu loa ma le fagasusu. A o le manatu la o le pepe, na o le fia susu lava ia maona, na o ia lava. Ioe. Na o ia ma le ola, pau lena. O tatou matutua, o tatou iloa, e le o fai atu a mea, e le mafai ona e fealuai i le 30 tausaga ma e susu. E le mafai ona e fealuai faapena. There's something wrong with us pe a tulai le ituaiga tulaga faapena. 2 tausaga ua tea tatou ma le susu. Tea tatou ma le tulaga faapea tatou te, ioe, tagi i le susu. Ua tatou matutua, ua tatou aai i le meaai a le tagata matua. Tatou te le toe faamoemoe i le susu lea, ioe. Ae a 10 tausaga ae fia susu pea, ae e leaga la le mea lena. E sese la le mea lena. A o le i tonu lava lea ou te talanoa ai i le vaega lea e palalauvale mai, faasagatonu le mafaufau. Ioe. O le a sega ita, o le a la lau mea o maua mai le HRPP, pe a o le mea lena o lea e talanoa ai. La e milionea ai le aualii la e, ioe, i le taimi lenei, milionea ai ia i latou, la e tou te silafia tagata e talanoa atu ai. Saofafai i le tai miliona loans, ae falepuipui le 5,000, falepuipui le 10,000, falepuipui le 15, 30, e le i latalata i le 100,000, a ua falepuipui. Ae feoai le tai miliona se faautala i ai. Ae le o le tatou valea ai ma fesusui pogisa ia faapena. O le vaega lea e faauma atu ai faapena le polokalame a le fasa i le vale ae taunuu. A fai mai nisi e ou te fasa aua ou te faavalevalea, ia lena. O le faavalevalea e taunuu. A o le faavalevalea a oe lea e i ai, e te oti lava ma si au faavalevalea, leai se aoga mo Samoa. Ka faautala i ai. O le eseesega la lena o le faavalevalea a taua. Ou te faavalevalea ae taunuu, e i ai le taimi e sao ai. A o le faavalevalea a oe, e toe tuu lava oe i lau pusaoti na e te palabalana mai ai, leai ma se mea, na o le inoino o tagata ia te oe. Lau atu ai fua lea ma le le aoaia o outou e matua, ae le i faapena, e leai se matua Samoa e nofonofo aoai lana tama, se palauvale e lau uma i ai upu, ioe. A e matua si ou atalii, si ou afafine, matua fuli e palauvale. I se faautala i ai. Se faautala i ai. Ae leai ni manatu ua matua faapena, o oe lava i si ou faavalevalea. A o le mea e eseese ai faavalevalea a taua, o le faavalevalea a au, e i ai le taimi e sao ai. A o le faavalevalea a oe, e te oti ai i lau pusa oti lena, e leai se taimi, na o le inoino seseu lava o tagata ia te oe. Ma le upu mulimuli, i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ioe, manaia upu o le ma talanoaga i lenei afiafi. Faataunuu mea ua folafolaina, faataunuu mea ua, ioe, aua le fefe, aua le palaai le faaiuga e fai. Silasila mai lava o le mea ua tatau ona tuli le tagata, tuli. Tuli le tagata faafitauli, tuli le tagata faufauleaga, aveese. Ioe. O le mea lena e tau o le atamai faale-Atua ma le atamai o le tagata aoaoina lelei. Aua ne i fefe lava e faia se faaiuga tonu ma se faaiuga fai. Ioe. Ia o le vaega mulimuli lena, Samoa e le atunuu, ia e pei e faapena le pese lea ou te faamavae atu ai ia te oe i lenei itula afiafi, ia ma faamaea ai ia le tatou polokalame. Ioe. Ia. A o i ai se vaega o le gagana e te le fiafia ai, ia, ou te faamalulu atu, ae o le uiga lena o le tatou polokalame, e le milimilia faauu upu ma tala, ma e le taamilomilo foi, e talanoa sao atu lava i mea e tatau ona tatou talanoa i ai. Tatou aoaoina i le natura o mea, ioe, o le Atua na fofoina le lalolagi. Tatou te aooga i le natura, e sili atu lou atamai i le aoga i le natura nai lo potu faleaoga ia tatou te o i ai. Tatou omai loa sili atu ona fai mea faavalevalea e le tagata e atoa le malosi na fanau mai ma ia, nai lo le vale na fanau mai ua tatou tauvaleina i latou, ioe, po o latou handicapped e le lelei mafaufau, a ua tatou ave i ai le faalupega lea o le vale. Ae peitai tatou e atoatoa le malosi i le tino, ae sili atu ona valea mea ioe e fai e i latou ia e palalauvale mai. Ia, lena le lagona, Samoa e faauma atu faapena lau polokalame mo oe. Tatou feiloai taeao i le tatou polokalame masani ua taua o le tautai ae le auaunaga i tiute ma faiva, feagai ma le afioga ia Taulapapa ioe Masina, Taulapapa Afatiti Masina, sui foi le faalogo taeao, ia ma faagasolo atu ai le tatou polokalame i le faaiuga o le tausaga ae mo le taimi nei. Ia, e toe manatua ai le auaunaga le Peresetene o lenei auaunaga, le Susuga i le Alii Faifeau Sepulona Tanuvasa, manatua mai lau tatalo, ia e faamaise atu foi i le faletua ma le Ekalesia ma le nofo a alo. Ioe, alofa tele mo oe le uso, te oe le uo, ia, ma ia manuia lau faigamalaga, ioe, e pei ona i ai le valaau paia a le Atua ia i totonu o si outou aiga. Alofa tele atu ia te oe le uso, manuia lau malaga. Ia, o lena, Samoa e le atunuu pele, se pese lea, ia ou te faamavae atu ai ia te oe i lenei itula afiafi. O se mea lau faafofoga, soifua ma ia manuia, tatou feiloai taeao. Oh, na, na. Oh, na, na. E lafu lafu a tau masingona A o lona alofa na suai lava lolo Taliga o tufuga uli se ualolo Se mea ua e fai Fai le loto O o a lava o timuga tetele Ai le toe magalo ai le vasatele Ua lava ia lea Se i se masuu masele Alu ia o suga e Pafaafe tetele O le ato i sina i futu Ua leai lava nisi upu Lou lau fatautino ou whaamangulu O se lagona na E au mai tonu o lou fatu Yeah, tukuia oe ea O le ato i sina i futu Ua leai lava nisi upu Lou lau fatautino ou whaamangulu O se lagona na E au mai tonu o lou fatu Yeah, tukuia oe ea Se avanoa lelei lena E te ave ai o lou alofa Mo lena foi tagata mafai lele O le lua aiga Le mafai le mafai na e auauna Sugai ni atua se lua Ae le o lomana o le oa Ua le tasi ai se tamaloa O le ato i sina i futu Ua leai lava nisi upu Lou lau fatautino ou whaamangulu O se lagona na E au mai tonu o lou fatu Yeah, tukuia oe ea O le ato i sina i futu Ua leai lava nisi upu Lou lau fatautino ou whaamangulu O se lagona na E au mai tonu o lou fatu Yeah, tukuia oe ea O le ato i sina i futu Ua leai lava nisi upu Lou lau fatautino ou whaamangulu. Lo'u e lau whatautino o whamamulu. O se lagona nā, e au mai tonu alofa. Goodbye, my Seleni, o le a o te a. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, nei ngalo mai Samoa, si uta ele ele. Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e nei ngalo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e nei ngalo atu. Faafogafoga mai Samoa uma, se i fai atu o lau fatusa, pei o le Susana e sosolo i mauga. Faapea lau pele, oi Samoa.